Ou te toe faatalofa atu Samoa i lau faafofogaaga i lenei itula o le afiafi, o le aso lona 3 o le masina 11, ia po o le masina o Novema, lea ua tatou tuvae mai i ai, ia ma toai taunuu mai i ai ia lau faigamalaga, ia ma le tatou folauga o lenei aso. Manatu o lena ua pei ona ou faailoa atu, o le aso Sa, o le aso ananafi, ia o le aso lena na sui ai le matou taimi i inei i Amerika. A fua i le matou taimi i le taimi lenei, tusa o lea ua sa eseese matou ma Aukilani ma Samoa i le 4 itula, ae na sui loa ananafi, lea la ua toe 3 itula, lea ua eseese. O lona uiga ua toe pau i tua le isi a matou itula e tasi, ioe, pe a fua i le fesuiaiga o le taimi ua i ai i le taimi lenei. E la o le aso lona lua lenei talu ona i le suiga, ia, po o le daylight saving a feagai ma lenei atunuu, ia lea ua suia le matou taimi. Ia, e foi la le talitonuga e sui lava le taimi ma ua vave foi ona pogisa i matou i Amerika. Lea ua meitaina lea faatoa tatonu le lima, lea faatoa tea laitiiti le lima i nai minute e tasi pe lua, ia lea ua amata ona agai ifo le pogisa i fafo. Amata ona vaai atu ua amata ona goto malie atu le la. O lona uiga pei oo atu i le vaiaso lea ua vave lava ona pogisa i matou. O le matou tautua o lo o agai atu i inei i le aai o Long Beach, ia po o le Matafagaumi, ia i lona taumafai e faasamoaina ia lea foi aai. Tasi lenei aai tele i totonu o California, le aai lenei ua ou te iloa ia aua e vaevaeina Long Beach i le North, South, East and West. Ioe, o le West, o le East la lea e i ai le matou ofisa. O le East lea e i ai le matou tautua ma le auaunaga. Lona uiga o le East e tulalata matou, the same road lea e i ai luga le matou, o i ina e i ai le, e alu atu sao lava tau i le gate o le foi o le Cal State University Long Beach. Ia, o le area lena, o le East lena Long Beach, ia faasolo atu ai i ina seia matou alu atu tau atu i le mea tau o Huntington Beach, faasolosolo atu ai i Newport Beach, ia ma faasolo atu ai agai atu i le Orange County, Dana Point, faasolo atu ai agai oo atu i San Diego. Ia, pei o le vaevaeina lena o le aai, ia po o le City of Long Beach mo le silafia e le tatou atunuu, aemaise foi tatou i inei nonofo i Amerika, ia e malamalama. O Long Beach la, o le matua tele lava o le city nei, te iloa e tele atu le, pe a tuufaatasi le city atoa lea, nai lo, ioe, Samoa po o Savaii, ioe, o Upolu. Tele mai Long Beach, e fua foi la le population. Tele atu le population o Long Beach nai lo Samoa. Masalo le Long Beach itself e savali i le 400 i le 500,000 tagata. Ioe, ia o tatou Samoa pe na o se 200,000 ia le population o tatou Samoa. E pei o le o nai tala na ou te amata atu ai i le taumafai e faa matalatala atu ia le vaega o lo o i ai tonu le tatou vaega faasalalau, ia ma mo le nofo silafia o le tatou atunuu. Auaunaga masani, siufofoga o le taeao fou, o lau auauna masani, ia o Tuilaepa Faafetai Lio Sua. Ioe, ia masani lava ona ou tautuaina lo outou paia ma lo outou fita faafofoga, ia i aso taitasi o le vaiaso. Le foi la ua amatalia lenei i ia tau Ia. I lenei tatou i ai i lenei vaiaso, ia Samoa manatu o lea foi la ua faaauau le aso lona tolu o le uluai vaiaso o le masina 11, po o le masina o Novema, faaauau atu ai le tatou tautua, ia seia tatou paia foi le toe vaiaso ma le aso malolo taua o le Thanksgiving, ia feagai ma lenei atunuu. Ia ona faaauau atu ai loa laia lea i le toe masina o lenei tausaga, a o lea ua tatou tuvae mai i le masina lona 11, ia po o le faatafiti, o le faatafiti o masina feagai ma le faitauina o le kalena, ia o le 11, ia tatou te faaigoa o le faatafiti, ia a o lumanai ai le taualuga o le toe masina o lenei tausaga, ia le masina o Tesema. Ia, e i ai le talitonuga Samoa ou te taumafai lava e ave oe i le vaitau o lo tatou uiti lava ma tatou talavou. Pei o le auga lea o le lupe faalele, i le tapenaina o oe, tapenaina o au, o le tapenaga o tatou. Manatua foi, e ese foi le tatou foi vaitau lea ma le augatupulaga lea o tatou i ai, ae a faitau i augatupulaga o Samoa ua mavae atu, ia, o le matua tele lava. Lona uiga ua toatele i latou ua tofafa mai atutia, o tuaa, o tuaa, o tuaa, o matua. Ia faapena foi ia te au. E tele lava mafaufauga foi e faalelogo lelei tele i le au kerisiano, i le au vaega foi lea, le au mapo kerisiano, pe a faapea tala a nai o tatou tuaa ia i latou o taoto mai i atutia. Ia pe a faapea foi, e oo foi i lea tatou te faalogo i O lo o maimoa mai ia ilamutu o tatou, o outou tuaa, ia ma ni ou matua, ia matua o matua. Ia e le mafai lava ona aveesea Samoa ia le faamemelo o outou tuaa ma ni o tatou matua, aemaise o tatou foi tagata Samoa, ia i latou na foafoa maia lou soifua ma lou ola. Seia vagana se tagata foi lele ua matua galo ia te ia le alofa o matua ma aiga, na le oo lea o lona mafaufau i le mea lea o le a? O le tapuai mai o ilamutu o tatou. Mea na e mafua ai le upu lea o le ilamutu. Pei e le tatou te le faapea o ni a, a o mea o mataulia o tala a Samoa, a o le i oo atu i tala lelei, a e maliu e te oti e alu lou agaga i le mea e tau o pulotu. So o lea lava la ia i mafaufauga, e ui ona o lea ua faakerisianoina ia lo tatou atunuu, e le faapea la tatou dwell la ia mea. We just remember what they have done for us, our forefathers. They did the great job. Without them, e le o faapenei tatou. So pei o le mea na e faamemelo ai o tatou tagata i o latou tupuaga, e manatua ai i latou i vaai foi se isi i oso ai foi se isi ia faafia amiotonu faapea mai e sese au tala. Auiga na, O uiga na a outou faalogologo foi i totonu i saunoaga ma tuleiga i totonu o le Palemene o Samoa, e te faalogologo ai faapena o lo o tapuai maia o tatou faiva e ai. Our forefathers, i latou na mua i malae, o i latou na tapenaina lea mea ma lea mea, o i latou na tauasaina le gasu, o i latou na tapenaina le tutoatasi o lou atunuu. Ioe. Mafai e le faapea na tatou feola mai. Tusa na ou fanau au i le vaai, na ou fanau i le 1961, just before the independence. Ou te fanau i le 61 ia Iulai le 61. Ia ae faamanatu le tutoatasi o Samoa in the following year. Lona uiga po o le ia ia Iuni ia ifo January o le 62. So e le i atoa sou tausaga ae tutoatasi Samoa. Lea la ua 64 lea, I'm going on to 65 years old now. Ioe. So e manatua, ae toatele ia o tamaiti o lou tupulaga e Ia, o le uo ma le paaga i le tatou polokalame, ia, o le alii o molimau ola, moni lelei. E tasi lea igoa, lea e faaigoa ai ia le paaga le tatou alii o molimau ola. O molimau ola ia o lou soifua ma lou ola. E ala ai ona faapea o tatou e i ai o tatou ilamutu. E vaai. E le mafai, le mafai ona o tatou o ese ma galuega lelei na faia e outou tuaa ma o tatou matua. Lea ua tatou aeae ai i le taimi lenei. Tasi lena vaega tele e ao pea ona o tatou manatua. Ae ala ona ou taumafai e amata lau polokalame e tatai oe ma oe ma oe ma au ma tatou uma i le foafoamaiga o lou soifua ma le ola. Amata ai na fatufatu mai lou soifua ma lou ola, e fai ai tatou ia, ma lupe faalele o tatou aiga. Ioe, tatou te o ese mai ia ma taumafai tusa o le upu na e faaaoga e totonu o le i latou e saili o le disperse, le sau ai le upu o le diaspora. O le upu e afua mai totonu o puleaga faale-Atua, i totonu o le nuu o le Atua ina ua faataapeape le nuu. Maua ai i latou na faatafea, maua i latou na faatotoe i totonu o le afioaga, ave uma le au malolosi, o le au popoto, o le au aulelei, ae na o nai tagata mama'i, nai tagata iloa lelei Nepukanesa, e le toe i ai se aoga i le development o fea o Papelonia. Na faatotoe ai tagata nei, ioe, lea la e i ai tagata na faataapeape ma i latou na totoe. Ia pei e afua mai i ina, ia ituaiga gagana lea. A o tatou ai i Samoa, e malu loa le afiafi. Taimi foi lele ua tagi Alisi. Ia, na tatou faalogo loa laia lea. E i le upu na e tau o le fao fale. O fea sau ai? Taimi ua, ia o le upu fao e pei te sau le upu o le fafao. It doesn't make sense pe a faaaogaina le upu o le, ioe. Leaga e le fafaoina, a o le faiga o le gagana e sau ai i ina le upu o le fao fale, meaning ua ulufale uma tagata i le tā o le logo o le afiafi ina ia ave le faamua ma ave le faafetai i le Atua ina ua uma foi lena aso feagai feau ma galuega. Ieova e o au savali, Fakafetai auina mai, ua malie le talaiina, lou alofa e ola ai, ia fasagatonuina. Loto uma ia Iesu, le ua fai le sauniga, e maua ai le filemu, fakafetai lau sauniga. Ia toe mau se lelei, ia talia le faaleleiga, ia gatai le masesei, ia fasagatonuina. Loto uma ia Iesu, le ua fai le sauniga, e maua ai le filemu. Faafetai, faafetai i lau meaalofa o le ola. Le aso. Faafetai i lou agalelei tausi i matou. Mai ai le alafai mai le taeao ma le toe taoto ifo i le afiafi. E feagai ai feau ma galuega i le susulu o le la, fanau le o atu ma le foi mai faleaoga. Nisi foi o malolo ma tapena latou taimi faigaluega e o i le po, galulue le pouliuli, foi mai ina ua oso le la. O natura na ma uiga ma aga a nei atunuu o lo o matou nofo maumau ai. Ae faafetai tele lo matou Atua, e ui i le faigata o le olaga i fafo nei, a o lo o e tausi pea lo matou ola i le Faafetai tele lenei aso ua matou aulia ma le manuia, faaopoopo i le faitauina o aso o lo matou ola. O ai ua fanau mai i lenei aso, o ai foi ua e amia le ola i lenei aso. Le Atua ia o matou manatua mea lelei ua e faia mo. Ia aua ne i pulea lo matou ola i le faanoanoa ma taimi faavauvau e oo mai ai lau valaau. Ia o matou malolosi, e ola ma le mautinoa, lo matou oti, o lo matou ola o ia te oe. Ia o le matou tatalo, tatou ma lau afio i lenei aso, faamanuia ia Samoa o lo o faamuli mai. Faamanuia i tagata nuu taapeape solo o lo matou atunuu. O le latou sailiga manuia, e foi e manuia, manuia ai Samoa. Tatou ma lau afio i lenei aso, faamagalo i matou i mea o matou sese ma leaga ai. Magalo matou gasa, tausia e ou aao alofa ma le ona o Iesu ua ole ma valaau. Amene. I o lena, ea, uma le tatou afiafi. Whananga lou pogisa, o lou faasolo pogisa matou. I se isi outou o toe manatua na taimi. I se isi outou, aemaise lava tatou ia, taatia tatou fanau e faale malamalama a tafai atu ia se vana lau fanau lea na fanau Samoa mai ua matutua. A vaega na fanau nei, e matua le iloa le mea tau o le alisi. E le a tafai atu nei tangi alisi e le malamalama. Pei o nai vaega ia o lou soifua e ala ai ona ou fiafia e faaaoga lau polokalame o le lupe faalele. e toe reflect ai tatou i le tapenaga o lou soifua ma lou ola e i latou ua tofafa mai atutia. Ioe, lea ua tatou maua manuia i lea, i lo latou ola saili malo. Mea foi na lei na faapea o le o tatou manuia e afua mai i lo tatou usitaia o tatou matua. O tatou malaia foi e afua mai i o tatou matua. Pau lava na o tagata. Ioe. Na o le Atua ma o tatou matua uma le olaga. Ea, e tau nice le tala pea. Ia, o le tala tonu lava lena. Ae e ala ona ou fiafia i le vaega lea o lau tautua e amata ai le polokalame. Samoa a faapea oe o le diaspora na e te nofo, e te tau loa i lou mafaufau i faigata ia. E te faalogo atu ai pei e eneene lou loto i se mea. E toe manatua ai mea na e ola mai ai. E te toe manatua ai ia le ola taumafai o nai tuaa, nai tamā ma nai tinā. E lelei foi lava le tatou augatupulaga ua tatou, ia, pe a fua foi i lau augatupulaga. Lea faatoa, lea ua 65 ou tausaga. Talofa Emma Semi, talofa Emma Jane Lawson, alofa atu ia Vaitupu, Alessandra Louis Brown, talofa uso, ia alofa tele atu. Ia, talofa atu foi ia Fiailoa Toia, talofa Fiailoa, talofa e, ia, alofa tele atu, loto tele, te ua uma foi le taimi o le faanoanoa, a Loa. Ia, o Riley Nico, ia, faatalofa atu ia le tatou tautua ma le auaunaga sei aute fotualii, ioe ou te manatua mea uma, le taimi o itiiti seia oo ina tuua aiga ia ma nuu faafetai mo le faasoa. Na. Ia faatalofa atu foi ia Fatonu Tofa, le saoai mai Ava, e le galo la taimi, ioe, manaia ma le fiafia, moni lelei. Ia faatalofa atu foi ia Tagi e le Pumate, malo le soifua uso, Tuilaepa faafetai ia mo le tautuaina o le atunuu. Maumau pe ana lagona mai lau malu i le pese. Ia, malo, faafetai, faafetai tele. Ioe, ia, Mele Brown, o Koroseta To'o, talofa uso. Yeah, it was her first experience in public speaking, and as a 10 plus, it was nerve rocking has rocking, but she did well. Ia, malo Fata, ia o fiafiaga lava o mea nei o whanau, ina ua faapaleina mai fale aoga, ia, o i latou, o le faamoemoe o tatou whanau to carry on our legacy. Faaauau tatou, ioe, tatou matua. Faapena foi Faleupolu Lupe Matasila Pasi, ia faatalofa atu ia tautua ma le auaunaga. Ia, lena. Faatalofa atu foi ia Mauai Tauati, ia, faatalofa atu foi ia Vaaloa Sifuiva, malo, mafuta mai Brisbane, Australia, ia o Paulo Ioane Telesome, ia, lena. Ia ma toatele o i tatou o lo o mafai ona feiloai mai i lenei vaega o le aso, ia se taimi foi. Carolyn John, malo, faafetai. O le taimi tāua mai le matagofie i lou olaga, na ou whanau ma ou ola i le 14 o ou tausaga, e le galo le ala taumafai o ou matua, auntie, uncles, ma ou tei matutua, ma faia le fatuaiga, le ale mea lea, ma faia le fatuaiga atoatoa le alofa ma le saolotoga fiafia sa i ai. I'm homesick just about every day. Yeah. Lena, pei o le uiga tonu ana le tatou polokalame. o le lupe faalele. Not so much o i latou foi lea ua pei o le lupe faalele lava sa ave i le aufaigaluega a le Atua. Ioe, pei tatou te faalupe ai le, ioe. Ae o le taua, pei ona ou fai atu, o le lupe faalele lava ia ina ua taunuu le talalelei, liliuina le Tusi Paia, ma o tatou faitau loa i tala o le Kenese. Amata mai tala o le foafoaga ma tatou iloa ai le tala o le lolo, tatou iloa ai le tala ia Noa, na ia faalele le lupe. O i sau ai le mea lea. O i ina tonu lava. E le faapea faatoa maua i i le gagana ia upu ia, le o upu ai ua leva na i ai. A o le fatuina o le tala na maua ai le tuufaatasiga o le upu lea, o le lupe faalele. O le faaleleina o le lupe e Noa, e siaki po o le a mai le tulaga o le lolo. Ioe. Faalele muamua le isi manu lea tatou te faaaogaina o le oleva. Ia, alu atu lava le oleva, te le iloa po na lele atu lava le oleva, ioe, ma le faamaoni le toe foi. Faalele loa le lupe, na foi mai ma le, ma le laulaau. Le a le uiga o le laulaau? Lau olive e faamatala ai ia Noa na tulia, o ia e siaki le lolo. Ua papau le vai, ua amata ona toa mai le faailoga o le ola. E maemaea o le lolo na aafia ai i tatou. Luisa, talofa e. Long time no see, alofa tele atu. Ia pei o lena, o i ina e sau ai le igoa lea o le tatou. Ua nofo loa la, ma pei ona faaigoa faaaoga loa la ia le tagata o le tatou atunuu. O le lupe faalele e ave i tagata o aiga foi ia ua sent e aoga i le talalelei. Ia, peitai, ia, ina ua ou vaai foi au ma ou tilotilo ma ou matamata totoa i ai. O tatou uma lava nei, e once a tatou ese ma le lio o tatou aiga ua uma le taimi o aoga ua fai lou toalua, ua amata ona e faia le galuega fatuaiga, pe te nofo i Samoa, pe alu ese mai ma le atunuu, o tatou o lupe faalele. O le a le faamoemoe o tatou? Tatou te toe amata le isi amataga fou. Mo ai? Mo le isi foi auga tupulaga o le a? O le faamoemoe e faalele atu, saili manuia o aiga o le atunuu. Ioe. So tatou la o lupe faalele a Samoa le atunuu pele. O fea lava e te lele i ai o le lalolagi nei, e le galo ia te oe, e le galo ia te au. Ioe, taimi foi a o tau palupalu mai le soifua ma le ola. Ioe. Ia, o nai vaega na o le tatou amataga o le tatou polokalame o le lupe faalele. E i ai nai mea taua foi ta te manatua ai. E ta te manatua ia, lea la la ou fai atu au ia le mea lea. O le matou aiga, ia, e le afiafi, e uma loa le lotu afiafi, e uma loa ia le na fai le, a o le toeaina la o le matou, ou te le iloa faamatala le toeaina. So se taimi e pese ai le matou lotu i le afiafi, i si ou tama. E uma loa ona pese le lotu, e usually e le i faia le, e le i faia le tatalo, e aumai lava lana upu pei foi lele tau lecture mai toeaiina, a tolu nai fa nai upu e ia i matou le fanau. E amata la faapea, e le faapea mai lana tala, tauloto mai le fia, na ona uma e na ona uma sana tala foi lele sosoo mai ai i ina ma tala, faasaga e ou mata i mauga e oo mai ai lou fesoasoani. A le o na o Ieova o lou leoleo. O ka ni salamo e recite a toeaina lea. Le mafaufau o le toeaina lea, e uma loa sana upu faamalosi mai na sau le atoa ma salamo eseese o le Tusi Paia. O i ina la, ta te tau matauina mai ai mea ia. Le uiga o lau tala o tagata e le i i ai ni aoaoga maualuluga na faapea na matua maoae ni kolisi na oo i ai ni high school. A o le ola faatuatua o nei tagata, ia se vai, pau lava lea o si ana mea na fai. Pau lava lea o si ana mea na fai, o le pese o le matou lotu i le afiafi, tauloto lea Salamo, tauloto lea Salamo. O le faamoemoe o Salamo ia, ia o matou mulimuli atu, ma tauloto atu ai, ma ia faatoa fai loa lea o le matou lotu. O vaega ia, a oo foi la pe faapea e i ai se mea e faalefiafia ai toeaiina ia matou, ia, e muamua la le lotu, na uma loa laia, ia sau loa ma le okeigia foi lele, ia, na o lota faalogologo lava, ia, o ae loa e fai le meaai. Ia, a ita tele lava la le toeaina, aua le aumaia se meaai ou te le o fia ai. Ioe, ina na pau lava la matou mea fai o le tuuese o sana meaai se i taumalie le lotu. Ia ona, ia, e pei faapena, e faapena le uiga foi lele ia, o le taimi ua a o talaitiiti. Ina fai mai e o tatou fafine meaai na aso. E pei e laulau mai e tini meaai i taimi la e pei e matua important lava ta ita i o ta matua pei faapea, fai se meaai a le tama, fai se meaai, i umaga ai o ka matua ka ai koe ma ka ita. Ae fai mai e kenge, e fai mai e kenge lona, ina ua faasolo ae loa ua tai loa faifeau. Ia o lo ka faiga feau lava lena o faapea sole. O ta toe salamuaga kai loa ka ke laitiiti faapea aua ka ke koe, aua ka ke kupu. Ina ua oo nei la ina ua kai loa faifeau. Faasolosolo ae mai si tamaiti. Ioe, pei la o ka ita ua faia uma feau. I lena vei, suiga o le olaga. Ia, a o ia mea uma le atunuu e, o fale aoga le aumaua na. Fale aoga le aumaua na ma le taimi nei. Ioe. Ia, le la ou te sau nei ou te involve le community. Te iloa, te manatua sa fai mo mea o taaloga a le autalavou. Matou i aso ia e le i leva, samasalo pe faatoa 3 o tausaga i nei i Amerika. Fa, fai ai la faatasiga o autalavou. O le mea na ou matauina, fai mo mea o taaloga foi o le sioga afi, o le tosoga maea, o a foi taaloga. Sau ai la ma le tama lea o le laga ato, o le foe fai, ia, o le ooga popo, ioe, te iloa outou Samoa. Ia. Ia. Sa'i mea se i tau Ioe. Ia, ou sau i nei, valaau mai loa le au laga ato, aua foi le laga ato e o atu i le tauvaga. Ioe. O ke savalivali atu la lau latu i luga e pei e tau amuamu mai le matou autalavou foi lele E oo foi la i lou toalua ma i lena vaitaimi. Ke iloa, ao ai lau pea i le au mea uma. Leai ma saupaga i le mea o le laga atu. Saupaga. O lea la e manatu lava ia o au e na ola mai le town area, ia faafefea ni town area faafefea. Ka ua oo mai le town o ua aoga i Apia. Lea o le olaga atoa o Savaii, mea uma ia. O le oaga o le popo, o le saliga o le popo, o le lagaga o le ato, o le ae le niu, nei saupaga. Mo ia, mo ia lau tala i na vaitaimi. Ia na ou mua i le mea o le laga ato. E pei la tau faapea ma kou talavou sole. Na fai tele i lo laga ato o fai atu ioe. Lena leaga ai outou. Tu mai nei Amerika pe a fai atu laga ato pe foi fai pe tu te pe la tu fia palangi. Ai mai no siampini ai mea ia. Siampini sao e kamisa vai. O nai uiga ia e le galo mea ia. Ioe. Po o le a ituaiga ato pe fili faalapotopoto pe fili faa ioe. E matua e toatele o le auvaega ia i inei. Isi tagata ina matou mai Savaii i inei. Ua le iloa fai se feau faapena i le taimi lenei. Ioe. Ua le iloa faatasi. Palasi ae la i le matou aiga. A ou fai atu i ai e fai mai leaga ou te le i ola mai ituaiga olaga nei, fai atu auē. Ioe. Anyways, o le lupe faalele e toe reflect ai tatou i le tapenaga o oe ma au e o tatou matua, ina ia mafai ona o tatou felelei ese atu i so o se tulimanu o lenei lalolagi, a ua mafai ona aoaoina i tatou e feagai ma faigata o le ola. Ioe. Ua aoaoina i tatou po o a ituaiga faafitauli, pe i ai se tupe, pe leai se tupe, po o le a le mea, ua aoaoina i tatou. E faigofie foi la ona na nofo le aoaoga faakerisiano ia i tatou, pe a o tatou manatu i le tatou amatamaiga o le soifua ma le ola, e le i faigofie. E le i faigofie. Ina tago lele te tilotilo. E i ai le tala foi lele e te le vaaia i le feagaiga fou, pe a tatou talanoa i le mea tau o le tithing, ia po o le 10% foi lele, mo le 10% o lau foai. A o tala o le feagaiga fou, o le auala o Iesu i le tuuga, i le afoi, i le satauro, e le i faigofie. O lona soifua ma lona ola, e le i aumaia le 10%. Na sasaa atoa mai le ola. Ioe. Na te le i aumaia se vaega, ae tuu se vaega. E le pei o le upu foi lele a le tatou atunuu, e avatu ni lelei ae tuu ni masei. Pe avatu ni masei ae tuu ni lelei, whatever. Ioe. A o le feagaiga atoa, feagaiga fou atoa i lona faamatalaina mai, o le alofa tunoa o le Atua, na sasaa atoa mai. E le i tuua se vaega, e le i tuua nisi pasene, ae aumai na pasene. Ia, le ala le mea la faapasene ai lo tatou, ioe, lo tatou alofa i le Atua. O a mea e mafai ona tatou faatinoina, ia, o lena. I le sasaa atoa mai o le soifua mo oe ma au, e toe manatu ai le tagata i lona reflect ai oe i lou tuputupuae. Ioe, e le faapea e tutusa vaitaimi o tatou a o laiti ma taimi nei vaitaimi, ua ese foi nei vaitaimi. Ae aoaoina i tatou mai lo tatou laiti a o talavou, i lo tatou foi taimi ma mea na tatou maua i nā foi taimi. So be thankful i mea na tatou maua i nā taimi, e tausi ai tatou ma fatufatuai ai le soifua ma le ola, ia seia oo mai nei taimi. Ua ata tilotilo foi la i nei taimi. Ta sau foi ta ita ta tilotilo i lata whanau ma le faiga o latou whanau ma mea uma faapena. It's total difference mai le taimi foi i o taumafai mai le latou ola. But still, o lea o lea ua tafili saunoa, o mea ai, o lavalava. Ae a palasi ae la i le mea no taola mai ta ita. Ma le mea, ituaiga mea faapena. Ioe. Anyway, o le lupe faalele, ia, ma ona amataga i le toe reflect o oe ma au i le soifuaga ma le ola. Na ua i ai le interview a le media Samoa ma le, oi, o le a foi le tau o si alii, sui komisina, ia, po o le komisina, le a le tau, sui komisina o lea o lo o na vaaia ia le ofisa o leoleo i totonu o le tatou atunuu i le taimi lenei. Tele le interview, tele foi fesili, ae ou te talitonu e faauma i ai lau polokalame i le interview lea. Leaga e fai, tele lava nai mea laiti ou te pai laitiiti i ai i mea na taua i le interview lea. Ia, e tai pei la o le faamatalaina lea na fesili foi i ai i se tulaga o le Toa Samoa le taaalo nei i le weekend. Na fesili foi la i ai i le media e fua agai i le talanoaina o le parade lea na fai lea na manatu ia le Palemene ua tatau ona fai i se faiga. Ioe. Ia lena Acting Commissioner of Police. Faafetai. E afuafua mai totonu o le Palemene ma le talanoaina o mataupu nei, na talanoaina ai e le Minisita o Tupe, ioe, o le parade lava lea na taumafai i si Komesina e faamalamalama mai back in 1961. O i ina na amata mai ai le Tulafono o mea ia tau solo march, ia po mo mea o parade. O le faamalamalamaina la e fua i na vaitaimi, e talanoa loa i le parade, e le talanoa i ni taavale, o le savali. Ioe, peitai, ua ogaoga e i ai le foi i le faatalia a le Komesina, na te issue ina ai se mea o se pemita. O ia foi la na issue ina pemita o le vaiaso lea na tea nei. I luga o le mo mea o solo taavale foi e faifaimalie, parade foi lele, peitai, ua le parade solo malie, a ua fai ma kuuga taavale. Lea foi la ua feosofi mai le isi au vaega foi lele fai mai e leai se mea la vaoia ai mea ia. Ia, lea foi la ua sau fai mai Tuilaepa e sese le mafaufauga. Leai se mea o le a tuu pea le saolotoga i tagata. A o le fesili, ana faapea o ia le Palemia, o le ituaiga leo lava lea e sau. O le mea muamua, lea ua aumai e le Komesina, e le Sui Komesina, leai se pemita e toe issue ina o le mea lea. Ioe. O le faaletonu o le vaiaso lea na tea nei, ua ese na avatu le issue le pemita e fai le parade i le foi, i le Beach Road lea, le pe o i e center i ai ia taulaiga o le taulaga i Apia. Avatu le pemita i le Aso Toonai, kua ese lava vaaiga na vaai ai le tatou atunuu. Pei foi lele ua amata ona tau faataitai mai le tatou atunuu i fafo nei, i Amerika, o Niu Sila, Australia. Ia, pei la na faapea la ia nai leoleo, ia tuu ia o le fiafia. Ioe. Ae te i ua oo i le Aso Sa, leai se pemita na issue ina i le Aso Sa, ae o a fai le parade, le la lea tala ai loa le Minisita, ua sili ma le le mafaufau tagata. Ioe. Fai o le Aso Sa, pisa feei, fai ma kuuga taavale, ua le parade la, le march, ia ua matua tuuga taavale lava le mea ua fai ai. Ioe. Pei o mea na, o le malie la o le mea, o lea e lagolago e le vaega o le HRPP o pe fai le parade, o pe fai le mea, ioe, o mea e fiafia ai. A o lea ou te fai atu, a na o latou le tu mai i le government of the day, e latou te tilotilo foi latou i le i le security, o le life o le tagata Samoa. Latou te tilotilo foi i le safety, latou te tilotilo foi i le matamata mai o le lalolagi i si tamai Samoa, ae amio valea ona tagata. E latou te oo foi i le mea lea o le taofi, peitai, ua le faapena manatu ma lagona. Ioe, e taumafai lava pei ua aumai lagona fia lelei foi lele, fia lelei mai ia Samoa, faapea atu i tagata, ia vaai, ana tulai mai le vaega lea, e leai se mea e taofia ai. A lea la fai mai le si alii lea e tulai mai lea. Tele ia o mea na talanoa i ai. Peitai, o le mea amata lena o le interview lea a le media ma leoleo, lea ua amata atu ai lau polokalame. A i ai si tala manaia e pei e fua i luga o vesiga ia ma mea o lo o tulai mai i le taimi nei, o le o mea ia e vevesi ai nei meetings, unofficial meetings a si le afioga i le Palemia, nonofo lava ma tuu upu i gutu, ioe, i fofoga o le alii Palemia. Taumafai e tali atu ai i mea ia po le a lea mea e tau o le expert, le a lea mea e tau o tagata e i ai latou special expertise. O a ia mea e tau e tatau ona i ai CEOs, o a ia mea e tatau ona i ai nisi e molimauina, nisi o le Malo latou te molimauina. Lea ua faalauiloa mai, o le aso tofi le aso, o le vaiaso lenei, o le request. O le request le ua aumai. Tasi lea mea e tatau ona silasila i ai le opposition, a o le i faia a latou taufaaleaga. Ioe. Tasi lea mea e tatau ona tilotilo i ai le newspaper lea o le Observer, a o le i mamulumulu mai o latou gutu mea o le ola taufaaleaga. O lea, ia lea la. Lea la ua manino le aumaiga. Thursday this week, ua request ai e le alii Palemia o Niu Sila, ia le alii o Christopher Luxon, se la feiloaiga ma le alii Palemia o le Malo o Samoa. E a lena mea? E a lena tala? Se tala manaia. Ae se i o tatou tilotilo foi i tua atu o le mea lea. Masalo e le i po le aso nei, ae felelei mai foi ni taufaaleaga. Masalo e le i po le aso lenei, ae felelei mai foi ni taufaaleaga, ioe, i le feiloaiga lea. Lea o le a officially the gathering between le foi, the official meeting between Luxon and Smith. Ioe. Ia. O le uluai taimi lea ua fai ai se official face-to-face meeting a ni taitai o se Malo ma le Palemia filifilia o Samoa for the very first time since ua maea ona faatautoina o ia o le Palemia o Samoa. Ia, a o le mea e sili ai ona leaga, o le mea sili ai ona manaia, o le upu faapalagi na e aumai le tusitusiga faa-Peretania o le request. This official meeting was requested by the Prime Minister of New Zealand. Oka. Ua ou te i lou faitau atu. O mafaufau loa la ia lea. Ka fefe koe ki foi fesoafi mai kau faaleaga i luga i i. E le manofonofo lelei nei tagata sole. A la iloa lelei ia e le Prime Minister ia le alii o Luxon, o le alii o Christopher Luxon, o le suafa lena o le Palemia a Niu Sila. O la i Niu Sila o la e simai. E expect foi la e le Palemia. E le o atoatoa le malosi o le afioga i le alii Palemia o Samoa. A o lea lava ua na ia valaauina e fai se la feiloaiga faava o Malo. Aso Tofi nei, le Aso Tofi e Niu Sila, o le aso lulu na matou. Pe sao, ia, i sao. O le aso lulu a matou i nei i Amerika, o le aso Tofi na a Niu Sila. Aso Tofi nei i Niu Sila o le a feiloai ai le Palemia o Niu Sila, Christopher Luxon, ma le afioga i le Palemia o Samoa, Honourable Laaulialemalietoa Polataivao Leuatea Fosi Smith, mo se taimi muamua. Talu ona faatautoina, lea o loo te tago faa-Samoa atu ia le tala na aumai e le, ioe, faa-Peretania mai. O lea feiloaiga na initiate pe na request e le alii Palemia o le Malo o Niu Sila. Se vai, mane e tuuitiitia ai le mea tau lea, o le loto ua eleelea tele. Ioe. Tuuitiitia ai le mea kia ilo. O au te talitonu e i ai, tau te loto leaga uma, a e le loto leaga. Inga la e tau te le iloa ni mo le agelu pe loto leaga foi le agelu ia. E ala na ou fai atu, leaga a fai mai te le loto leaga, ou te fai atu e leai e te pepelo la. We all have jealousy feelings. Ioe, e tau te loto leaga uma lava. But e iai le limitation, ma e iai le e masani ana ou faamatalaina. Le mea o le tagata a eleelea lou loto i le isi tagata, then do something. Do something in order to bring you up to that level. A faapea o le leaga lou loto i le isi tagata, ona o mea lena tagata e tele na mea o maua, then work it out. Do something in order for you to move up to that, to make same level with that person. Mea na tau o le loto leaga lelei. Ae le o le loto leaga, ma nofonofo ai at the same level. Le la se mea e maua. Mea tonu ala ngā ka o loko leaga, eleelea loko, eleelea loko pala. Ioe. Pei mea le maua ai le aualii ia. Le maua ai le aualii ia. Ngā le kau faaleaga, kau faaleaga. Ai ana o ni tagata popoto. Ioe. Ioe. Ai ana o ni tagata popoto. Aua toe aliali ae fela i luga o le social media. E oe tapena mo le isi 5 tausaga, faapea e se 5 tausaga se mea umi. E le umi a, e le umi a e uma le 5 tausaga. Ana atamamai la tagata ia. Oe lalafi se mea. Aua le toe aliali ae foliga mai le mataga. Ai o e lalafi ma taumafai e talanoa. Po o a ni latou, po o a ni strategy e tasui. Sui se strategy. Sui ni faiga. Ae so ia le omai ma faali mai foliga ioe. A ni foliga foi se i kau feololo mai. Ioe. Leaga po o le a lou aulelei. Po o le a lou aulelei. O le matuai e foliga i magu lava pe a e loko leaga. Ioe. Po o le a lou aulelei. Ae tagogi e tusi ni ata o se seu i luga o lou ulu. O le matuai e auleaga. O le matua Satani, o le matua tevolo lava. E sao pe sese. Ioe. Ioe. Te vaai foi mo mea o a o tatou aoaoga. E faalua loa na tu tolu ae sili lava le isi tamaitiiti. O le upu a lou tamā ma lou tinā ia te oe. Se mai ngā la o i luga la iua ma le aoga ngā sili lava pai ia oe. Ngā kele mea ngā maua lou sau e mea ngā maua lou wā ma le ina fai foi le mea lea o le ola faatusutusa i tatou upbringing. Mea ngā maua lou le faamaoni. Ae le faamaoni e feau o le tatou aiga. E ke le kaikai a e maua le kengi o le aiga le afafine o ai, le akalii o ai. Mo mea e afua mai, na ia tata lengo whanongo whami o ia le loto leaga. It's all, la tatou le loto leaga la ma le Atua ea. Le Atua fuā. Ae tatou o nei le e faamatalatala le mea tau o le fuā o le tagata. Le a mea na ala ai na jealous le Atua. E fuā i lona nuu. Mea na ala ai na tau le Atua o le faatoa faiava, ave ai i le foi, i le vaega lea. O le a? O le va o le tane ma le fafine. Aisea? Leaga o i ina e te maua ai le mea lea o le jealousy, o le fuā. Tamālo fuā, fafine fuā. Ioe. Lea la ua nonofo le au saili o le Tusi Paia ma tuu i ai le Atua ma le tagata i le level lea. O le Atua fuā, e fuā i ai. Ia le fuā le Atua i lona nuu na osi feagaiga. Feagaiga lea lea na fai mai tagata e latou te lagolagoina Palestina. Lea ou te fai atu au ia. E o ese loa Samoa ma le lagolagoina o le mea lea. Leaga e uma le Tusi Paia e toe a galo Isaraelu i le Atua. But o le pito filo lava lea, na toe manatua ai, e manatua e Isaraelu, e le Atua Isaraelu. O le a? O lana feagaiga na osi. O le Atua o le faatoa faiava ma le faatoa nofotagi. Ioe. Taua nai mea ia. E i ai le tagata lea na ou faalogo fai mai, I'm not that kind of person. E le se loto leaga. Aua ne i galo ia te oe. E i ai uma feelings ia ia i tatou. Se fai mai la se tagata o ia le faapena. Tatou te lagona uma. E i ai uma ia i tatou lagona ia. We humans. E le mafai na sau se isi fai mai, e te le loto leaga loa. O lona uiga la e tutusa ulua ma le Atua. Ioe. A o le uiga lea o lau tala i le taumafai e itemize le mea e tau o le loto leaga. Ia e iloa fai se fai, loto leaga galue. Loto le, a faapea o le loto leaga, ia, for example, a faapea la lea ou te loto leaga ia Laaulialemalietoa lea ua fai ma Palemia. E le na o lou loto leaga la ma folafola mea leaga i tagata. E taumafai au to get out of the social media. Do something. Ioe. Vaai foi la i le mea lea na alu ese ai le Laaulialemalietoa. O le leaga o le loto o le Laaulialemalietoa ia i latou ia na faufau leaga. O le a le mea na fai? Get up and leave the parliament. O le a la le mea na fai? Leaga o le mea o le jealousy, a fesili i le alii, ioe, o le mafaufauga ua faapea ia le Palemia i lena vaitaimi, Tuilaepa ma le HRPP, o le alii lea o lea faapea, o le alii pepelo lea, o le alii, leaga foi o mafaufauga ia na i ai. Ioe. O le a la le mea na fai e le Laaulialemalietoa? He left the parliament. He went back to his constituency. Am I right? So, o le tagata la e i ai le jealousy, alu ese ma le mea lea o le social media, ae fai se faiga. Se vaai na o le 7 lava masina na galue ai le Laaulialemalietoa. Faaputuputu le Vaega Faaupufai. Faapena le mea o le tagata e tele le fatu, tele le loto, atiga lou loto i se mea. Tusa lelei le upu lena atiga lou loto. Ma le leaga o le loto, ma le jealousy. Same thing. Atiga la lou loto. Do something. Do something. E le na o le kiga fegaui ma kavelo mai. Leai ma sau paupau e maua i lena mea. Ioe. Na le igosia oe e tagata. A ua leaga lou loto, alu e fai se faiga. A ua tiga le loto o le Laauli, leave the parliament. O i ina lona mafaufauga, te foi lou itumalo. Ua, le a le result lea i le taimi lea. O le tiga o le loto, feagai ma tagata ia, na matua alu lava e savalia auala ia, ina ia oo i le level lea. Ua ala, lea la ua oo mai i le level, a lea ua valo atu i lalo le isi. Lea ua valo atu i lalo le isi sa tietie i luga i le level la. Le eseesega lena mea. Ia, lea ua oo mai le tatou Malo, le tatou paaga o lenei aso. Ia, afio maia lau susuga, lau Afioga Leota. Faafetai foi ua toe maua lou avanoa i lenei aso. Ia, ta te talatalanoa ai foi, ia, ma faaauau le faailoa i o tatou tagata i le taua o mea o feeseeseaiga faale-mafaufau. Ioe, leaga o nei lava mea uma, o faiva faale-mafaufau. Ia. E le o ni faiva la e faapea tatou te o tatou te toe foi po o tua. Ona. A o le tofa faale-Atua e fetuutuunai ai mea. Ia. Ia. Ae aumai le tofa. Ae aumai le tofa ma faatalafa mai i le atunuu. Ia, ona ta amata ai lea ma le faaaloalo. Ia, na momoli atu le faamalo ma le faafetai lau susuga Tuilaepa, ona o le avanoa foi o lea ua tatou faatalatalanoa ai foi i lenei aso, mai ananafi seia oo mai i lenei taimi. Ia, faafetai tele mo le avanoa, faafetai atu foi i le paia ma le mamalu lasilasi o Samoa, o lo o faapea ona o latou matamata mai ma maimoa mai i le tatou polokalame nei. Ia, e faatalofa atu foi i susuga i faafeagaiga ma o latou faletua, ia, ao sinasina o le atunuu. Ia, faamalo, faatalofa atu, toe piitau atu ai i le faatalofa ua uma ona saunia e le susuga ia Tuilaepa. Ia, faamalo Tuilaepa. Malo, malo le soifua Leota. Se i ta tele nai mataupu lenei aso. A o le tala fiafia lea te pai mai, o lea ou te talanoa. Ia. E le i atoa atu se 12 itula o talanoaina le mea lea. O le tagata loto eleelea i fonotaga ma latou faaigoaina ai mo mea o unofficial meetings. A o mea faatinoina ma mea faia, ia leaga o lena e te nofo i Niu Sila. A le e fai si mamao ese o, a lea ou te maua atu le tala. Lea ua ou faitau atu nei i se tasi o le aso tofi nei ia outou, lona uiga, o le aso lulu a matou, le official meeting. Mea la lea ai o le mea lea mananao i tagata. A, o le tau atu o le mea ua matua faamanu. A o le mea matautia o le sau, o le request a le tou Palemia. Ia. O le request a le Palemia a Niu Sila. E le o na ma le laina le Palemia a outou ia le afioga ia Luxon. O la e na simai atu ia le Palemia. Ia. A o lea la ua ia valaauina e faia se la uluai fono, ma o le uluai fono foi lea a le tatou alii Palemia po o le taitai o le atunuu ma se taitai o se isi atunuu. Ia pe a fai sao au. Ia se i fai, tele loa po ua e faitau ane i ai po ua tau na maua se tau a outou i nā Niu Sila lea o le a fai ai le feiloaiga lea. Ia. O le mea muamua Tuilaepa e faamanino le mea lea na sau ai le ata foi lea faapea mai o le susuga i le alii Palemia, ia le afioga foi o le alii Palemia, ua toe faimalaga i Samoa. O le tala sao e leai, e sese le tala lena. O lo o i nei lava le afioga i le alii Palemia. Pei foi lava ona ou tautau atu ai ananafi, talatalanoaga, e le i maua mai se faaaliga foi lele i totonu i inei i Niu Sila ua toe taliu le afioga i le alii Palemia. Ia, e leai la, lea la ua faamanino le mea lena. O le mea lona lua, oi, se o se fiafiaga sili lea ia matou ia i nei. Na sau ia le afioga i le alii Palemia, na afio mai le afioga i le alii Palemia e sii mai. A lea ua foliga mai, o lea ua amanaia e le Palemia a Niu Sila. A, faa-official lelei a la fonotaga lea la fai. Sorry. Ia o i la, lea la la tatalanoa ai loa la, i le mea o le power la e uu e le tatou Palemia. E le manaomia ai la se clearance mai o i le mea lea e pepese nei le auvale ia lea e pepese nei. Vaai la e ituaiga mea lena lea ou te fai atu ai. E ese la le fai mai e loia ma igoa mea. O mafai la ona omai e taofi le meeting lea. Yes, yes. O latou mafai ona omai e taofi le mea lea. E le mafai. E leai se latou aiā se i tulou Samoa ma lou faafofogaaga. E leai se latou feau e latou te taofia ai ni mea e manao i ai le Palemia a Samoa. Aemaise lava, o lea ua aumai le valaaulia mai le Palemia a Niu Sila. E le i valaauliaina e le Palemia a Samoa. A lea ua faafofoga le Palemia a Niu Sila, o lea ua i inei. Pei lava ona ou fai atu ananafi Tuilaepa i le ta talanoaga, i le mea lea o le taimi. Maua loa le taimi a Winston Peters, ia Vaovasa manaia, fai loa laua fesootaiga. Lea foi ua maua le taimi a le Palemia i inei, aua e faigata tele mea nei o taimi. O avanoa, o avanoa. Faigata avanoa. Ioe, faigata tele mea nei o avanoa, aemaise lava ia level lea i luga lea ia Minista ma Palemia. Leadership. Ia, e le i ai tupu faapea le mea lea a o Palemia ia le susuga ia Tuilaepa. E le i tupu le mea lea na sau e siimai, e tele ana siimai mai e leai se seloa. Ia, ua toe foi i Samoa. Ia, a o fia mea. Ia, ia, ia Tuilaepa. O fia mea foi, masani ana alu atu e siimai lona tua foi lea e faapea o, e leai lava se alai i se taitai po o se minista po o le se. Ia, a foi la lena. O le mea la lena lea e fai atu ai lau tala, le eseesega o le tagata ua tofia e le Atua, ia ma le tagata foi lele e moi lava, a la na tofia foi lava e le Atua ia tagata i lena taimi. A i ai le le usitai na i ai. Ia. Ia, lea la ua tatou vaavaai i ai. Ia, o le faafetai sili lena i le Atua, ona o lea ua amanaia e le Palemia i nei. Manatua o lea foi e tele foi ia fonotaga ia a le Palemia ia i nei i Niu Sila. Tele foi ana ia foi valaaulia. Ia, a lea ua maua lava le taimi lenei, o la ua faataatia lelei ai polokalame a le Ofisa o Palemia i nei i Niu Sila, e fai ai le latou fono ma le tatou Palemia, le afioga i le alii Palemia ia le susuga ia Laauli Malietoa. Masalo o se taimi nanei ou te message atu i ai. Ia. Ina ia aumai se mea foi lele ina ia tatou same page i tala tu tala e ave. Ia, ma le ma mea o le a pe a maua se avanoa. Ia. Ina ia mafai. E te iloa le mea lea ou te tau iteite ai e Lilioto. I. Talitonu oe e le i pogisa lenei aso ua omai foi, felelei mai foi nisi i luga ni. E le i po le aso nei, o lau tala moni lava le fai atu. E le i po le aso nei ua tatou vaai ua felelei ae foi i luga ni taufaaleaga. Tailo i ai, ia, a o e tau itea ni mataupu matagofie, te loa mataupu tau le va o Malo e lua pea. Ou te iloa lava o le tele o le mataupu o le a talanoa ai ia le, ua o le fio tonu lava lea a le afioga i le alii Palemia. O le fefaatauaiga i le va lea o atunuu e lua. Oh, okay. Ou te iloa o le tasi lena mataupu tele lava. Lea la i ai ia le susuga lea ia Apete lea Meredith le uso. O lana O lana ia la lea vaega. Ou te iloa foi la foi ua fiafia ia le uso foi ia Apete, se i tulou ou paia ma ou mamalu faaleaganuu ma le faaleatunuu. Ia aemaise foi o tofiga i totonu o le Malo. Ia ae ona pau lea o le igoa o lea e ta te manatua lelei ai ia lau afioga o Apete, Meredith. E i ai lona suafa matai ea na e. Ia, e i ai le suafa matai, ia ae e galo vave lava e foi lele i taimi e le. Ia ae pei o le itu lena i lau vaai ai, ua o se fiafiaga foi lea i le susuga i le ia Apete, ona o lea la la talanoa sao lava la i mea ia o fefaatauaiga, ona e manaomia e Samoa le export mai nei, aemaise lava le ulu. O le ulu lea ou te vaai atu o lea e manaomia e tagata i nei Niu Sila, a ua le toe mafai ona toe aumai i nei Niu Sila le ulu. Ua faasa, fai si leva. Fai si leva. Aemaise lava mo mea o umu foi ia e aumai. E pei o le tulaga lena e naunau ai tagata foi e fai lava latou umu o ulu i Samoa. O lea na i ai le vaitaimi na aumai ai le ulu i nei, ae frozen la i o i Samoa ona aumai ai laia lea. Ia e oo mai, pei foi lele ua manoni, se i tulou, ua manoni pe foi lele le ulu, ua fai si umi. O le mea lena e ala ai ona pei e le alu tele le ulu pe a sau faapena. Ae a fai lava le umu ia a le aiga ia i Samoa, sau manaia. Ia, o le manaia la lena o le mea foi e aumai lava la e fresh le ulu. Tasi lena vaega ou te iloa foi a tau ane ai le talanoaga lea. Ia, ma nai nisi lava mau mea, tatou e manaomia le export Tuilaepa mai Samoa. Ia, e te silafia foi lea ua i ai le tatou Export Authority. Ia. Lea ua, lea pei ua CEO ai si alii foi o Keneti Faulalo, a. Ia, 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 ia. Pauli, o Pauli ea lona suafa na e. Ia. Ae, po o le a lava ma lea, o avanoa o lea ua, e a foi, ai na pau o tali o mea foi e vaavaai mai le pale, ai e malamalama sole le Palemia i le faa-Samoa, a. Fai atu ai foi, ai e vaai mai le i nei mau tala o tuuaia ai ia si a tatou Palemia ma faapea i nei mau fono unofficial ma mea faapena. E faapea le Palemia, le tou Palemia faapea sole, lau tago nei la e kolo le mafono le se i tau vaai ai le alii lea ma falotoleaga tele nei tagata. Ou te talitonu Tuilaepa e, o lo o i ai lava ia le au translator i o i le Ofisa o le Palemia a Niu Sila. Ou te iloa foi o la e fesootai i ai foi lele i mea ia e tutupu. Aua e i ai tagata la i totonu o le Palemene, o Samoa foi. E le itu lea a le National, ia e i ai foi tagata o le itu o le Labour. Te iloa foi la a talanoa le vaega lea i issues ia e i ai, ia e faamatala la i ai o i le Palemia a Niu Sila. Ia ai ua vaai atu le Palemia a Niu Sila ia, ae o le avanoa lelei lava la le oso mai loa i totonu i le va lea. Pei o le tulaga lena i lau autilo atu i ai ma lau vaai atu i ai. Ioe. Le isi mea Leota, silasila la i ai. Ou te le o iloa aua ta te le o iloa le mafaufau o le afioga i le Palemia i le taimi nei, pe la taumafai loa e aumai ni sui mai lona ofisa i Samoa, po o le a alu ai loa faapea. Se i tatou vaai la i ai. Po o le a le isi move lea la move ai ia le Observer ma Papa Stewart. Aua e leai lava se isi i tua o nei mea. Po o le a la le mu lea la vaai mai, ae le o faaaogaina lava e foi ia au experts ia kau experts mai Samoa. Ua lele loa po o fea tonu e taatia ai tagata. Pe refer agai i CEOs, pe refer agai ia ai, o ai e tagata faapea. Ia ua ke iloa ka iloa ia oe ke ua e iloa. Ae a sau nei la le Palemia pe su le request le fai pea le lafono na o le konisula lava e fetaui la i ai Apete. Ia. Fetaui pe a faapea o le ituaiga ae se i tatou vaavaai, se i tatou vaavaai la pe oso mai le lioaga fili, ia pe oso mai ai Peseta. Ia se i tatou tilotilo aua o mea uma na o le pasaga ke faia. Ia. E i ai lou talitonuga Tuilaepa, e le manaomia tele ia le vaega lea i le fono lea. Ua e manatua o le tele o fono foi e o i ai ua leva ona fuafua. Ia e tai masina, tai 2 masina o fuafua ni fono foi ia o lea ua uma ona faataatitia. O fono lana, e auai la le vaega lea, ona o le tele o isi mea, e tutusi e le vaega lea foi lele e faufautua ai le Palemia, i le taimi o lea la alu e talanoa i ai o. A o le fono lea, e leai o le fono a o lea ua ko le Palemia ai nei. E le se fono foi e fuafuaina le 40 masina le fuafuaina i ai i mea ai ia tau malo, le va faale-malo. Ae manaia tele le ituaiga oso lea faafuasei o le fono lea. Se i tau atu ai i tagata Samoa la i Samoa ma le nusipepa lea. E leai se faataliga a le Palemia i ni a latou mea foi lele e faataga mai ai le alu a le Palemia e fono faapea ma fono i i. E leai se faatagaga e sau i se isi o latou. E pule le Palemia ia i lana ia mea e fai. Pe fono, pe le fono, pe a, e leai se feau a se isi i ai. E te le malamalama sole te te ko i o tale malamalama ua le lava e fai atu lau tala e le i po le aso nei te talitonu a le tala. Talitonu a le tala a le sau faapea e se foi se auala e oso mai ai. Ia, o le mea taua, ua tele ai sole o le siigamai alii a. Oh, sorry. Na sau si e sau e tala foi lele na sau e akiafi e sau ngou masi a. Ia nga. Ia. Ua tele nai mea o ngā ia ua maua ai le siigamai lea. Fai o le tele o mea o ngā, au koe kele i makala tagata. Ioe. Ioe. Ia, o te le lopo ua amata na whaangai scholarship e 20. Ia. Ia ua nana uma talanoa ia pe fesootai atu i lana ofisa le lilo ang fili ma Peseta vaai. Le ua maua le mea lea, whaangai e lo scholarship ia e. Ia whaangai e le 10 Savaii 10 i nai. Pai atu i le mea o le a. A o le sau si mai. Ia. O le sau si mai, a le sau mau atu ai nei, ia a uma nei foi la le fonotaga nei le Aso Tofi. Ua pei uma o faalogo na valaaulia e foi le afioga i le Palemia i se faatasiga ia outou i Niu Sila i le aso. I le mea lea o le citizen, i le mea lea o le visa. O le visa. Ia se i lau fai faamolemole. Ae o loo i ai ia tulaga foi e faaeteete i ai ia le afioga i le alii Palemia. Ona o lana fonotaga lea e fai i le Aso Tofi. Okay. Ina ia faapea ona mauaa ia lana ia foi sau i le Aso Tofi. O lana, o la na ou faalogo foi i ai i le tulaga lena, ae e i ai lou talitonuga ailoga e mafai ona auai i le fonotaga lea nanei. Nanei i le 6 lea e fai ai le fonotaga lea. O le visa. Oh. Aua foi la na ou faalogologo atu foi la i lou tuafafine lea na talatalanoa ina po. O aumai ai lana breaking news. Oh. Ua aumai pei ua aumai e positive lana vaai i le Palemia o Samoa fai mai e taumafai atu e lagolago. Lea ua alu atu le Palemia o Samoa e lagolago le mea lea. Ia si o tuafafine lea na talatalanoa ai ina po. A o ia na le tupu ai nei le mea lea o le taofiofia o tagata e o atu. Ia talosia, talosia Tuilaepa, ae le se tala foi lele e fai, ona ia lead ai i se isi mea lana tala lena, ia faapea ai, o lea na faalogo i ai alu atu le Palemia, ae te ole alu atu nanei, lea la ua ou fai atu au ia, pe alu atu pe le alu atu, e leai se mea o i ai. E sili atu le fono lea e sauni i ai, o la ua uma ona fono ia le taitai o le vaega lea, le Visa. Faanai. La ua uma ma lana komiti, la ua uma na talanoa ma le Palemia. Pe alu atu la le Palemia nanei pe leai, doesn't matter. Ia au latou ia. O le main person lava, lea na talanoa ma le Palemia. Aua foi la nei ave sese e se isi, ia le faamatalaga lea a le tuafafine lena. Ne i te i ua nofo ma fai mai le faamatalaga lena, ina ia alu mai loto tagata faapea tatou o, o lea alu atu le Palemia, ae te i ua le alu atu le Palemia, ona tuuaia lea le Palemia. E le i fai mai le Palemia e alu atu. Ua lagolago. Main, ia, pau le main thing la ua uma na talanoa ma le Palemia, o le main person na o Afanae. O le tagata na le taitaia le mea lea. Ia, ma Winston Peters. Ua vaai la e vavasa ma nei a Winston Peters. O le toalua lena o le e taua i le visa lea. Ia, faapea loa ma le afioga i le alii Palemia. Pe alu atu la nanei i le faailoa lea, pe leai, e leai se mea o i ai. Aua ne i ave seseina e tatou le mea lena. Ne i te i ua oso mai se tala faapena, ina ia lead ai foi le mea lea faapea, e le alu atu loa nanei faapea, ia agaga fai mai e alu atu. Na taupeloina la ia lea o le afioga i le alii Palemia. Aua ne i i ai se isi e manatu faapena. Le la ua pau tonu ala le talatalanoaga. Le o fetau tonu ua fia. Few more hours before that meeting. Ia, ia. E te malaga i le fono lea. Ia, o le fuafua i ai. Ia, lena la. O le fuafua i ai. Ua pau lelei ala le talanoaga. A o faafogafoga mai ai nisi. Ua lea na ou vaai i lana breaking na, aumai lana breaking news na, e taumafai e draw atu attention o tagata i le appear ai o le alii Palemia. I le fono lena nei, ou te iloa la a faapea o lea ua call le fono lea i le Aso Tofi. Ou te iloa la la faamamulu le fono lea nanei. Ia. Pe a faapea o le tulaga na i ai. E pei lava o lau faamatalaga lea e fai atu, pe alu atu pe le alu atu. Aua ne i ave sesea tatou i le faamatalaga lea faapea e alu atu le Palemia nanei. Ia, ia. Le mautinoa i le ituaiga mea lena pe alu atu nanei pe leai. Ae a le alu atu foi, e leai se mea o i ai. O lea ua uma ona fono le Palemia ma le main person lea e i ai a Afanae, Anae Afanae, ia ma le latou komiti. Ia ma Winston Peters, a vavasa manaia Winston Peters. Ia, ia kilia lelei le vaai ma le faalogo o ma le faafofoga a le atunuu i le mea lena. Ne i te i ua tuuaia le Palemia pe a le alu atu nanei. Manaia. Ia. Pei o lea ua lua mea tetele ia ua look forward i ai tagata. Ia, ia. O nanei ma le Aso Tofi. Ia. O tele lea lea se i tatou vaavaai. E manatua foi le foi le tau o le mea. Le Export Authority. Ia. Lea na fai o se department fou. It's a new department. Manatua le na foi na amata e le Laaulialemalietoa ma le Faatuatua i le Atua Samoa Tasi. Ia la na tuu i ai le alii lea o Pauli Keneti Faulalo. Ia, ia. A o i foi la lena tele i tala a Papa Stui. Fai mai Stui, oi, e fai le ngā department e le ngi mea o mawhainga, e le o lava ngi mea e export. I, i. Manatua. E le o lea la ua fai le feiloaiga manaia tele le feiloaiga lenei pe a faapea sao lau tala o le field le a tou Palemia o le mea lea tau faafetauaiga. Sao lea. Ia. O le tulaga tonu lava lena lea e ta te fiafia ai. Aua o le field lava lea a le afioga i le alii Palemia. Ia ma nisi foi a o mea foi le pei o afu o fundings ia e avatu e fund ai ia le tele o mea foi ia, ia o saienitisi e manaomia foi le fesoasoani o atunuu nei i Niu Sila, o Australia ma Amerika foi i totonu o Samoa i latou mea fai foi scientist Ia, o le isi mataupu tele lava lea ua sau nei i le breaking news a le leoleo, ia o lakou o le latou fomai foi lea pathologist na ua i ai le fuafuaga lena a leoleo e avatu ai le latou fomai lena. O le fomai la ia e faapitoa mo leoleo, ae a manaomia e le falemai, ia o lea la na faakilia lelei mai e le acting a lea e i ai nei. Ia, ia si toeaina o si tama lea o Afamasaga. Ia, o la la ua kilia mai ia. Afai lava e manaomia ae talafeagai, ia, e release atu foi ia le latou fomai lena e latou e fai ia taotoga ia. Toe manaia le totogi la ua ave i ai le package atoa la ua ave i ai Tuilaepa. I le fomai lea. Ia, ua talafeagai. Talafeagai leaga ua leva tele na sue se fomai faapea a le atunuu. Masalo tasi lena mea o le a, i le taua lava ia talatalanoaga, lea ta te taumateina mea ia o le a talatalanoa i ai le le afioga i le alii Palemia. Ia pei o mea na ou te iloa e au ia o le a au i ai foi se saunoaga foi a le alii Palemia, ia aemaise foi le Palemia i inei. Aua ou te iloa o le fesili lena lea o le a fesili ai, po o a ni mea e fesoasoani atu ai matou i inei i Niu Sila ia Samoa. Ou te iloa o ituaiga tulaga lava na o fonotaga nei. Ia a o a foi ni mea e mafai ona tatou faia mai i Samoa e aumai i inei, e i ai le fesootaiga lea a tatou ma Samoa. Ia, o tagata Samoa i inei i Niu Sila, e pei o le atunuu nei o Samoa, le e pei o le latou second country nei. O le toatele o Samoa lea i inei i totonu o Aukilani ma i inei i Niu Sila. Ia pei o le tasi lena mea foi lele e oo i ai se talanoa pe a oo i le taimi e fai ai fono faapenei. O le a se mea a Samoa o le a maua mai? Ia, o le isi la mea manaia atu Tuilaepa, o le mea la lea o le visa la lea o le a oo i ai le... Ia. Manaia la le fono lea, vaai la e le i leva lava na sau i luga ia le afioga i le ia Anae, Afa Anae ma le mea lea. A lea o le a fono loa la ia le Palemia i inei ma le tatou Palemia. Ese le fetaui o mea a le Atua sole i le tagata o la e fai i le loto. Fetaui le taimi, ia. Fetaui le taimi. Sao lelei. Ia, talosia ia ia omai uma e opogi le mea lea. Ae leaga foi lea o koe vaavaai leaga. Le mea foi lea o le a fai nanei, se omai omai opogi. Ae aua le omai e vaavaai leaga. E i ai le e i ai le a foi le fesili lea na aumai i le i mea ia leoleo. Ia. Lea na ua pei na fesiligia ai le toe mafai na toe fai se pemita o le parade. Aua o le Aso Toonai nei le taaloga lea foi o le a fai. O a fea le taaloga lea le fai? Le Aso Sa i inei ia matou, ae Aso Toonai i ina ia outou. O le Aso Sa foi la i Samoa. Ia, Aso Sa foi i Samoa. E manaia na ou faalogologo e le o na faamalamalama la e le alii Palemia. Oi, le alii Palemia. E le acting commissioner o leoleo le i le taimi nei, Afamasaga. Na issue le pemita i le Aso Toonai. I ai ma aiaiga. Foi le aua na i ai taimi faamalamalama ai e le Komesina lea Lagolago. Ia aiaiga o le pemita na ave ma faamalamalama ai o le pemita o le pemita o le mea o le parade. Ia. O Tulafono lea na tusi i tua lava le 1960, 1961. Lea foi la na te aumai o mo mea o parade i le e le faapea o marching foi e tutusa mo mea o savali. E le ni taavale, e le ni taavale. Ioe. Ia. Peitai, mea la o le latou lava vaitaimi ma le tatou ua i ai, na issue ai le pemita i le Aso Toonai, e faatasi ai ma aiaiga, e i ai ma latou. Mo le safety. Ioe, peitai, ua uma le Aso Toonai, ai uiga le mafaufau, ae toe oso ma le mea i le Aso Sa e leai se pemita. Leai se pemita na issue ina le Aso Sa. Ae oso le mea ae pei e sili atu. Ua le parade la ma march i le Aso Sa. A o tuuga taavale ia na fai ai. Pei la o popolega lena, lea la ua fai mai le Komesina. No more, o e sue se paka e fai ai, sue se po se paka e fai ai, po o le a se mea, i ai le beach road foi le i luma ia outou. O le a le mafai ona fai ai se i sue se pemita. E, o le a sou finagalo i le mea? Matua ia ua faaselauina lava pasene le mea lena. Aua e ua leva ona fai parade i inei ia matou. E le i lavea ai lava se isi parade ia e fai i inei. Ae o faatasi lava leoleo ma tagata ia e fai parade. E fiafia faatasi, savavali faatasi. A o ae foi taavale, e avatu lava le warning foi lele a leoleo. E i ai tagata na nonofo i luga o taavale. Ae taofi lelei lava, ia ona toe omai lea i lalo o le tagata foi lele ia ma savavali. I parade nei. Parade ia na ou vaai atu ai i o, a sele. Ia e oso le taavale felelei i lalo le isi aualii. Ko olu nei lau ko ulu ngai ko ulu ai sele. Ia, ae sau le van ia ae punga i lalo le isi tagata foi lele sosolo mai i le manava i luga o le i luga o iliili. O i sa. Ia, e oi. E pei foi lele e malie. Ae o le Tulafono lava ia ia e le tatau ona faia lena mea. O le mea foi la lena le ou te fai atu ai. Sao lelei lava le mea lena ua fai e le acting commissioner. O le taofi lelei lava le parade. Ae o ae lelei o ae savavali foi lele ma uu fua pe a faapea o le mea lena i le Aso Toonai. A uma loa lena, ia Aso Sa, aua ne i fai ni parade ae o e matua matamata lelei le taaloga. Ia, a konga. Sauni lelei matamata le taaloga. Ae tuu ngā mea o parade. Ia o le isi ia, parade parade ai ngā ova le lele, ova le oga. Alu atu tuu le taaloga lea na parade ai, ae moe. Ua pei o le vaaiga atu lava na toatele o tagata ia na o i le mea lea, i le Aso Sa. Pei e felelei tagata sole. Pei e hei tagata, Ia, ou te iloa ua talafeagai. A o le mea sili ona ou faanoanoa, ae emo mai foi i kilipi foi e tuu mai tagata i luga. I interview a lau papa. Le fai mai lau papa e fai atu i ai le mea lea na aumai e le Minisita o Tupe, me faavalevaleaga mea. Le mea la ku e fua, o e fai le, e lagolago le tamaloa ku ngā. Te loa e, e ese lou faanoanoa i le toeaina. O te faanoanoa tele i le toeaina. E pei o laua fai, laua toe foi i tua le olaga foi lele le fai mea valea. O la pe ua koe sau foi lele e fia fai mea valea foi lele sau e faatupu mea ia o mea faavalevalea faapea. La te loga lelei ia. E le mafai ona toe fai ni mea faapea pe a faapea ua aafia le Tulafono. Ma koe aafia lava le Tulafono i mea a le aulaiti lana fai Samoa. Tele le aafiaga. Tele. O la la e sao lelei ia le Minisita o Tupe. O Sui Minisita o Leoleo. Ia Ana Rosa. A la e oso mai lava le toeaina, e manao lava le toeaina foi lele e go against i le mea le la. A la te iloga lelei lava sese. Ia. E faafofoga lelei atu le epa i nei foi lele debate a i nei i palalagi ia i nei. Ia, aemaise foi ia ngai Pasifika la i totonu o le Malo o Niu Sila. A sau le mea mai o i le itu a Luxon o la e sao. Ona e go with the law, le law a New Zealand. E agree aku i ai i le vaega lea ai fo, le opposition. Ae faatoa vaai lea ia Samoa. A se tamai atunuu. Ae sau le mea o la e come with the law. La e sau ma le Tulafono ia le faamatalaga a le Sui Minisita o le Leoleo. Ae oso atu le taitai lea ia o le opposition alu atu go against ai. A o latou le faia Tulafono. Ia. E ese. O matou i nei i LA. Nei le fai le parade tele a matou i nei LA i le back to back championship a le Dodger. Dodger le baseball. Ia. O ananafi la sa faia le taaloga i Canada, i Toronto, Canada. Malo sweep ia ina ia le Dodger. Lea la ea foi, o nei lea e tapena i le parade tele ai. Ia na tou matamata mai foi le i faiga foi a lenei atunuu o ia mea. Ia, ia. Ia, o isi lava mea e crazy tagata fai ai, fai ai ua alu ai ma mea o riot. Ia. Ae e le mafai ona tuuaunoaina foi e le Ofisa o Leoleo. E lau tala i nei le Toa Samoa, le foi, le parade a Samoa i nei fai Toa Samoa. Na ou i ai. Na record la le siufoga o sa o le siufoga o le taeao fou se vaega o le parade lea. E ese le malamalama o ua isi pemita amata mai ai o le City o Carson i le isi faasau a tau mai i le a. Te vai la o i nei e sana e te e tu o taavale. E te vai ai a lau e leoleo mea e tupu. A lau e leoleo. Ki ti e mai ki ki mai lunga fale o taavale le ka mai ki Samoa femikai foi. Te vai fale ia nga leo mai a leoleo fai mai soso i kua, soso i kua. Le ai mase ioe. A le uiga o tala o tagata uma malamalama i faiga o nei mea. Ia, ia. Ioe. Ia, e le umi a ka mea kunga sole. Ia ua pu o vatu le au le mafaufauga se. Me pule le mai ka mawhai take over ka vano le a. No. O le nga mea la ia. Ia nga ka ki ia lo kua handcuff i lunga lea. Lunga o le mea lea le mafaufau. Ai a o i le mea le ua faatulagaina. Ta o le. Ioe. O i nei la o le aso le faatu e te le faamoemoe o matou i nei LA ina ua siampini sosoo back to back le siampini a le au a matou i nei le Dodger. Le a foi le faitau mai e le lalolagi i le latou au pisipolo. Le le sainga ngai sapangi ngai o mana i te le ta alo tamana. I talofa Evan, malo lau tama Eveni, alofa tele atu so. Ia, o lo o toatele lava i latou o lo o maimoa mai. Ia, a o le uiga la na tala. Ae ta mei mai i le interview lea a leoleo ma na i ai fesili na ave i drug test. Na fesili mai tai o Amesene. Na ou faalogo le tala ua uma na fai na drug test nisi vaega o leoleo. Lea la e maua mai e le rumor le ua sau e i tagata e positive. Leoleo. Peitai na tinai e le alii komisina. Ua e sao foi komisina i lau pe a tafua atu i le faiga o le mea le i nei, le drug test nei. It's very confidential ia results o le fai mai le alii na te le o loa la i ai. Na o lana ia na result na latou sao ia ia. A o le isi pau le mea la ua na iloa ua uma uma na drug test ia le executive. Ia. A na fesili lea po o lea latou le ruma i ia leoleo nga ua faapea le alii komisina, leai la ou te le o iloa la e au le mea lena. Ia. Te le o iloa ona o le mea ia e alu lava le result a le tagata ia ia te ia. Ia, ae faatoa tailoa la e sao e positive. O le ituaiga mea la lena, ne i te i ua positive, a la e faafaigaluega lava. Ua pau lava lena le mea ta te iloa ai, ua positive e sao positive, ua le o toe faigaluega. Ua let go. Ua, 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 ua. Ia, pei o lou fiafiaga la, o lea ua amata. O lea ua amata na faatino ia le tulaga o le, o le, o le drug test. Ou te iloa ua toatele foi nisi o leoleo o la ua ave latou livi i taimi ia e fai ai drug test. E le iloa e kama ia kai ono masina le mea, le umi e nofo ai le mea i totonu, a. E tausaga lava le mea e nofo ai i totonu, ia lona uiga, e fiu e kuli, e iuga te i ua kuli i le umi na alu e malolo ae le ae le i kulia i le i le drug, i le maua o le drugs i totonu o le tino. But e fa e maua mai foi i tala foi ia i sources ia mai mai Samoa, e i ai leoleo lena ua positive i ina, ae sao la oe i le tulaga lena. Ua tatau la ona faamalolo. A faapea loa ua maua ua positive, tatau la ona faamalolo loa. Ia, o faiga nga makou ia i nei, kailo ia outou i ina. Faiga nga ke iloa lelei lava tagata ua le appear i le galuega, e positive le test. Ia, sao lelei lava. Ia, po o se isi foi itu ai o faapea foi lele se i, se i taunuu atu, faaotia atu ia le afioga i le Minisita lea o Leoleo le, ia le afioga i le alii Palemia. Ia ona fai lea o se isi fuafuaga. Ia, a ou talitonu au latou ia, o le a toatele nei o le au maua i i le mea lea. Ae manaia o lea ua muamua mai i le Ofisa o Leoleo. Se i tatou talitali pea po o le a le tulaga o le a oo i ai. Ia ua foi la na tuliloa e ame lana fesili a lea. Na fesili lea o ame, afai la a sau ia le test e positive, o le a le mea a fai? E faatea. Faapea le tali a le leoleo, se i draft se policy. Se i fai se tulafono. Fai se tulafono e tai pei o mea foi le Palemene e fai le tulafono e alu ai lea mea ma lea mea. Lea la e faapea se e le i draft ina se policy e alu ai luga ia vai le leva le i faia nei mea a. A o le leva na i o le drug, o drugs ia i Samoa. Le ia, leva na tautau le aisa. Fai atu ai foi, tautilo i, leva na i Samoa le marijuana. Leva na i Samoa, e le i ai ia ma se mafaufau o le tatou atunuu i lea department, tāua. Fai nei faiga. Aga le vevesi nei. Aga no te manatua lau polokalame pe uma le a year ago. Lau polokalame foi no tuitui atua i a le mea lea. Tatau na drug test. Ai e tango nei te vai whare mafaufau i ei. Sole. Kakou laiki mai an kakou ioe. Manatua foi kai povi aso i tulou. Manatua foi mo maso. No. Na fai mea nei mea o tatou laiti. Ia. Ia o e o aku ma mariuaga. Ia. Longo ai ia mea o drug test. No. A oi nei loa pe na feoai felelei ia leoleo i aso. O, ai, tele le leoleo ngo. E tele ia, e i foi nai au kama o e anga i kukunga. Ia, o le ae, o le au mato i nei ma le tasi foi o uso na sapala ia le aualiiga. Leoleo? Leoleo. E ke ia le kuku o ko leoleo i o, ai laku, ai o aku le kavale leoleo. E o aku e piki mai ia melele. Te silafia oe. Le whanongo mai e vengi i o ka mai ki vai ala le i e malamalama le le mei ka kangoa. E tausaga nga camp ai le au Utah, le au a Samoa, temi o le South Pacific Games, 1983. Ia. 83, ia. Ia. Matou, na matou camp la i Utah i Moamoa. E tuai atu ala le aualii leoleo ia e sai konga le au. Ke musa kau i moa i a. Vai lai kama ia. E aku pi femikai foi kama ia, e aku ma mea o joints foi ia, mea ua oma ka. Le uiga la lau kala, le nga o fai, nga o kama ia fai mo mea o raids, raids. Nga le ore kia i mea. Ai aku mala ku whaonga. Kone, o whapes. O uiga o le mea ua lepa. Ua lepa. Lepa, kele ngā whai mea lauri. E ko ke camp mai la i o i nā i Moamoa. Ai matou camp i o i le le Marifa. Vaivase Primary. Vaivase Primary. I le matou au soka. O. Ia o le mea foi la e maua ai. Wai ai foi ala au felelei i ngā le mako. E vai le leva ngā whai o ngei mea. Le uiga o le tala le ota pe ese ang koe inga nga o i mafaufauga o le tatou atunuu e fai mea ia. Ua ai anga o leva nga fai drug testing ia. Ai ua kaofia ai nisi o. Le la ua oo i le vevela. E manatua foi isi tagata ia. O le au faakau ia. O le tele o le au faakau le au pusi e iai, e latou te le faaaogaina le mea. Ia, ia, sao lelei ia. Yes. Sao lelei. Pau lava le mea tagata ia just to make money. Ia. Ae latou te le faaaogaina. E kau sao lau kala le whaia. Sao lelei le mea lena Tuilaepa. O le tele o le aualii ia, e latou te whaia, whaatau, ae latou ke le a nai. Ona la e tupe vave le mea. Tupe vave. Ke ro lesi anga no whaita ai le mea. Ka fio lae a ke ua waku le mei kai parmenge. Ua lena o whalongo e le li parmia. E amata mai le latou a foi. Amata mai le latou ofisa ia le ia whainga o screening ia. Ia. Ioe, pi manela amata mai te parmene. Ka fefe ae maua ai le aufai makapogisa ia. E uga faaku e kamaga se manatu foi lele e tau ona faataga. E tau ona faataga le felelei. Isa. Ia vaai foi i ai. Ia, ia. Te manatua mea ia ua i le mea na ou faigaluega ai. Ah, ke ke ia la foi ke miua. Le au niu, ah, ua fai mai le kiu e alu i tonu e aumai le mea foi lele tamai fago i ke mo e ah. La kua le si au kama kilokilo ku sole. Ai faatoa fai se join a lau tama i le po, ah, pe faatoa fai aso. Ko e gigimo mai lava lau tama nga oso na taavale alu i le fale, ah. E alu lau tama, alu ka sau ke ngia mai e ka mai fangu foi, sau loa lau tama alu i le fale. Le alu le join. Ae sau loa alu le tama o fai lona toalua e fai mai le feauvai e lona toalua tulou. Ah. Sure. I, ina ia ave i o. Ave, alu loa le tamaloa ave i o nei. E tau lia send atu le result. Ah. Ae send atu ai la le result a lau tama le congratulations. 3 months old le ko a lau tama. Sorry. E mo ai, e ko master ko fafine le whaangai e lau tama. Sorry. Sorry. Na matua ofo le palagi na testing a lau tama le. E test aku le drugs ae saunoa ua ko. Sorry. Ah. Ua ua alu lau tama ave ia i si ona toalua, fai i si ona toalua faamolemole sii ah. Ah, ele. Ngā kākou Samoa lava e maua atu e ngā mea lena. Malie la Tuilaepa. E i ai si au uo lelei ia Lai Samoa, ou te iloa foi o lea e faalogologo mai. A o le tagata foi e maualuga foi lava i galuega sa i ai. O le tala, e matua alu lava i le mea lea o le lele, a, maluaga ma so o se ituaiga mea. Ae fai mai le tala a lau tama, sele, fai atu o le valea nei leoleo. Ua ae fai mai le press conference, e fai mai i luga o le TV. A o lea fai mai, o lea la alu le osofaiga i le fale o lau tama. Fai mai, ia, o le a alu le matou osofaiga e i ai se tasi ua masalomia. A, alu, ia, E fai mai luga o le TV. Ae fai mai luga o le TV, a le faalogologo, a le makamaka ai lau tama. Mai lau tama, alu atu a uu atoa a ia mea lele ma aisa mea. Se i tulou lava, tuu i totonu o le toilet, ae saofai ai i luga. Mai o atu a leoleo, o atu a o atu totonu, tuitui atu fai atu, e ngai matala le fale. Mai o atu loa i totonu. Kamilo sau i totonu, ae fai ai le tamaloa. Ia, a uma loa ona tou ola ia lea, faamalie atu leaga o lea ou te i totonu i i. A o la e saofai ai i luga, a o la e i totonu o le Au fai atu se no lea kere ni. Ka pe ka tangi ka tangi telefongi a le isi au tama nga pala au kulo nga kali. Kali telefongi. A fesili mai lou tama fai le kero ia i. Ka tangi a telefongi a kali a tama kiki fesili mai ka ka. I ngā lou tama. A fai mai tama i. Me lou tama fai ki a oi le ia i. E 35,000 le tupe lea na maua i le raid lea na alu i Leone. Ia. Na sau laia o le faaiuga a le faamasinoga, ua toe faafoi le tupe a le aiga. Ae ua fiu leoleo e avatu a latou o le 35,000 lea na maua i le osofaiga, o le vaega o faatauga aisa ia. Na fesili laia lea i le Komesina, faafefea na tupu le mea lea o le toe faafoi o le tupe a le aiga, a o lea na matou maua mai le raid, le a foi, le osofaiga lena, maua mai ai mo mea o auupega ma le tupe le 35,000. Tali le leoleo, e le i faamalieina ia le faamasinoga ia latou molimau e uiga i le raid lena ma tupe ia na maua mai. Lea la na sau le faaiuga, toe faafoi le tupe a le, na fesili lava laia lea o le, ua mautinoa ua toe fai mai le tala Komesina, ioe, ua toe faafoi le tupe. Ae afua lea, E afua i le le manino lelei o a foi, o lipoti e leoleo. Le foi la na fesili i le isi, ia le isi a foi, tusitala. O le vaega foi le faapea e le lava mau, pei o le tali masani lava lea a leoleo, ua tele ina iloa ai i le tele o cases, tele o moliaga. O lea sa ua silafia talu ona tulai mai ia mea ia, pei o le tali masani lava lea, le lava molimau. Sau le tali a le susuga i le leoleo, e ala ona ave moliaga ona o le talitonuga o leoleo, ua lava i le latou vaai, i le latou faautautaga ua lava ma totoe a latou mau. Peitai, e ese le vaai faafaamasino, ese le vaai faaleoleo. E sau ela ma le tali sikamiti mai. A aumai la le tali le faamasino ia matou, o lea ua avatu matou, na ala na matou avea moliaga, ua lava. Peitai, e sau le tali a faamasino, ia, ona fai lea o mea na ma matou faleaoga. Sali, ku se koe aoga ai kama i le mea lea ua uma. Ina, o mea faamasino, e le o lava outou moliaga. O fale mau faapea soli. Only in Zamunda. Only in How Zamunda. Many cases? E fia la isi cases ia le na tupu ai le mea lea. O le case lea ke fai atu le, that was the latest. Le Ioe, case a fai atu ai foi la. Le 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 autou. Ia, a fai atu ai foi la, o la ta fesili foi la nga le la fai. E fia la nisi cases ua kupu ai lea koe ngā mea. Ai. Lea Ia, uma le se mau case. Sole. Sa o le lei sole. Ia vai la i fale tonu tele o mene ia leoleo. Le lau te whaia. Ia, nā lau te whafo. A o le mea, o mea o drugs ia na aumai ai le tupe lea. E lelei si alisi. E oo foi la le taliga e si alii o fesili faapapalagi lea na avatu. Mana ia flow lelei mai ia le taliga o. Na fesili foi la le tagata i le case lea o Tuau. Ia. Po ua close, po o le lava e open. A le fai mai le alii, yes, it is open. O le faatali pe i nisi molimau. E le i close ina le case. Ia. Ah, sorry, ua ka le iloa alii. A foi na kilia lava le tala a Logo lea na fai i le isi fai fesili foi lea. Lea na fesili e po o close la le case, a fai mai Logo, e leai e le i close ina le case. Ia na foi la te tali ia le afioga i le alii Sui Komisina. E o ringa, e le i close ina le case. Ia a close o la e loka Samuelu lea le masalomia nei le case. E le mawhai la ngā close, a la e loka le tagata le ngā lako e molimau, ae ave e loka e leoleo. Talosia ia ia se faiga e fai ai le case lea. Ia vave ona O le uiga na faapea ua uma le case, ua uma le mea le case lea na uma atu nei, ua close. A lea faatoa ou iloa nei i ina ua fesiligia. Ae fai mai le tala a le alii leai o la e it's still open. Ia. O lo o faatalitali pea nisi ia foi molimau i le case lea. Ia, na fesiligia foi la le case lea o le ulugalii la i Samoa, la ua taofia i Samoa. Ia. Sa fesili i ai le alii o Tipi Autagavaia. Ia, ae faapea le tala a le Komesina o le tagi, ioe, ua i ai le tagi. Fesili po o fea sau ai le tagi, o lea e maua foi tala o le tagi mai Samoa. Ae fai mai le alii, leai o le tagi mai fafo. Ioe. Ae sa ou faatalitali ala i se fesili. Pe fesili ane i le po o le a le Grand Chief le e sifi ai ia le tatou tama i Papua New Guinea. E tatau foi ona sau ia le fine lea e avu. E tatau foi ona sau ia se i tulou, ua tau atu ia lena tala. Sa, e tatau foi la ona sau ia le tinā lea. E faamatala mai le uiga o lana tala lea o le toeaina o la e Grand Chief i o i Papua New Guinea. A foi la le la le uiga o le mea lena. O le tatou te le iloa uma po ai o i ai se mea o iloa e le vaega lea. O le grantee faia le toeaina po o le mea o teua i ina ni ana tupe. Pe i se banking a o teu ai ni tupe a le toeaina. Na ula mea tagata. Ua wha, au toe alu nei la koe play, play, play le mea whapea sole ai. O le Grand Chief ka malo, te whapea, whapea i ko le grandstand, sole le mea. E tatau ai la na filigia. Pe i se mea o iloa e le vaega lea. Aga i le toeaina agai o i Papua New Guinea. E le o iloa e le lalolagi. Aua au ke whai atu. Ae vaai nei i le facial expression o le toeaina taimi lea, ala a. A tuu latalata i le kema. Ai anga le ai le ai anga le ai mics ma cameras ua pa se aka e e al ko inga ho ile a e va pe mal ko seri ko i ko ko lunga polo mo Pe ma ko e tau whawale anga ua makua ke le. Ia oi nei loa a lo fo whapea toeaina lona loto. Ka loka ku ia rua lelo mkwa. Ka koso ku ia rua ia o rua ia malua paso e sa solo ku rua pe pelo solo runga i. Pe inga. Ka loka ku ia o rua i ko iki mau aku mau i rua. Uso le o le mea le iloa e tagata le la iloa koe pe ia e se bank ko inga i o i. E sao e e tatau ona fesiligia. A. Io. E se mea o lua iloa mau ke le uloa. I. A. Aua ua fai faafia foi na fai muamua foi i o a o i o i Australia. A le lau koe fai, o lona uiga la. E i ala le mea moi o le mea lea. E sao la sole. O le ko se grandstand a ko ingo fai ngai te fo. E o po fai ngoa se grandstand i o i Papua New Guinea ari ka ko ko inga ari. A le ari kau ke le iloa ari. Ia, Ma le isi O ke la sau e se la le Grand Chief. Ai oso mai sole ke le iloa e aposikolo le malo. Ia, pe ia la, pe ia la kau wala mai, ala au whai miki ia le i ma le aposikolo. E ua ke ua, e ua ke ua, ua wawalo i ko inga ko rua ngā vai o kuro o karo karo. Ua mea e maua, whape ko inga vai. Nā ka o inga maua koe mau ia ua. E ua whai se walo anga ko inga ave lo ka loka. E iai le fesili na teine na pala, na whapalangi. I. Ia, o ina la na uloa i loa. E manaia tele la o le lelei o le faalogo o le a le acting commissioner. Lea na fai ai le fesili a le teine lea. Pe faafefea la le maliu lea e lea faapea mai le fai suesuega e le. Fai atu loa i ai ia le ia le commissioner, le acting commissioner. E le i oo mai se mea ia au. A lea toe fesili tuli loa atu a le teine lea. Fai mai loa ma le tala a lau tama lea. Mai le Facebook. Mai le Facebook. Ia ko e loa ma le aualii ia. Ko e le aualii ia. Ua foi o lea tuli atu, a lea fesili mai ai. Ai leai ni aga facts foi ma ni evidence. O le o lena o lena mea. Ia manaia la i lau faalogo foi lele. O lea la ua amata ona pick up mai la le mea lea o le alu atu o tala ia i luga a le vaega lea i luga o le Facebook faaaoga e le au media ai. E i ai ma le au vaega lea a le Observer. Ai te iloa foi la le matalanoaga le matou talanoa i Mafanua ma le Palemia. Ia. A sau ai luga le news lea aumai luga e le alii ma le ata o le Palemia o le matou interview. Lea na faapea le tala lea na fesili ai i le tagi foi lea Fiame. E faapea mai le tali si alii, o lea ua ou tapena i ai. Le headline mai ai le tala le, o lona uiga. O lea la e matamata mai i nai a tatou mulimuli gaveve ia e fai. But anyway, o o le taua, e isi mataupu taua i ina. O le isi mea lea na aumai i na fesili. Se o lea na faaaoga e le alii o Auapaau le tala faapea o le faitotoa lautele Tutuila na sau ai le aisa i totonu o Tutuila. Ia, o le a sou finagalo i le tulaga lea? E faamaonia ia tuuaiga ia e faapea kala si tamaiti. Ou te sau tonu ua uma ia, sau tonu uma mea ia. Ia, ae ou te le iloa. Te le iloa e faafesananui faasananui a tala le alii. E pei na te le lagolagoina ia le tala Auapaau ua tuuaia ai o Tutuila o le faitotoa lautele e loto ai le ia le aisa. Pau lava la siana tala na e fai mai, e le oo mai le taimi nei e le o maua o la e kuka i Samoa le mea. O la e kuka i Samoa. A le a sau ai loa, o kuka ia tatou le mea pe a. Ou te iloa o la e kuka i Samoa. Aua ia au lava la ia Tuilaepa e leai se mea faapea o toe maua ni mea foi lele avatu i fafo. Aua o lea ua alert uma tagata uma. Le isi mea Tuilaepa ou te faanoanoa tele ai ia Logo. O lona tuuaia o Tutuila. Na tonu lava. Na So tonu. se tagata lava e holdinga le ituaiga mea la i luga. Pe moni pe le faamaoni, e le tatau ona ia faia lena ituaiga tala i luga o le media. O le mea ia e fai, o le ui mai o i totonu o le Malo, suesue lelei. Manatua lea na fesiligia ai e le sui tofia mai o i le, i o i Tutuila. Lea na fesiligia ai ia le taitai leoleo i o, lea na fai sao ai ai. O lea ua maua mai tala o nei le alu atu ai ia mea. O e sue mai mea ia. A lea foi la na sau ai a, ua faanoanoa tele o Tutuila, ona o lea ua alu atu le faamatalaga, o latou le sau ai mea ia. So o se tagata lava e holdinga le ituaiga tulaga maualuga lela, na aoaoina lelei le mea lela, e le mafai ona ia tuuaia faapea i luga o le faatalatalanoaga i le media. Le mafai. Pe moni pe a, e tatau ona ui uma mea agai totonu i o i vao Malo. O lea ua nofo ma faaleaga ia le vao Malo i mea nei o drugs. Aua a faapea nei e feikai Tutuila o mai loa faapea mai, o tou na Upolu lea ua lea ua outou tuuaia matou, lea ua ala ai ona leaga ia tagata o le tou o le Malo o Samoa, ona o matou ia e i Tutuila. Ua vaai i le tele tele o le mea e oo i ai. Ona o le faatamala o le tagata na tu mai e Komesina o Leoleo. O le mea foi lena, ua fealoai ai le tala a si tama lea. Fealofai le tala a le tama lea, leaga na te iloga lelei ia. E matua oti lava foi manaia i le mea lea pe a tali atu nei, i o Tutuila la e sau ai. Ae leaga o lea na toe tulituliloa atu le a foi le tau tagata Tutuila lea na toe tulituliloa atu. Ioe, i totonu o le conference a Tutuila, i le latou mea lea na fai. Ia. O le mea foi lele a faapea o lea na masalomia le misi o fualaau i totonu o le a foi, o le warehouse le tuu ai ia ia mo vailaau fualaau o le manatua. Le na talanoaina le na toe faaola ai camera ma mea faapena. Ia. Maua i ina e tele na vaaia taavale a tagata e o atu paka mai lalo o laau. Pepe cameras i fafo. Sioki i mo mea o fualaau totonu i. O fea la e ave i fualaau ia? O le a le faamoemoe fualaau ia? Tuilaepa e, o le taimi nei. O te talitonu e inu ina ia malolosi ai. Na ala na ave i ai kuka ai. Leai, o fualaau nei e mafai ona mix foi lele. Io, ona maua mai la ia lea o le matuai fualaau a foi lele e tutusa ma le aisa. Na, pe o le uiga na lau tala. Ia, e faapena le, e i ai au fualaau nei vaitaimi ia mo le morphine. E le mafai la ona soona aumaia foi lele. E alu, e tatau ona i ai lava pepa e faapitoa lava e saini mai ai le fomai ia morphine na ona o lou vae ma le, i vaitaimi na. Ae, A mix la faatasi le morphine, tramadol, ma le mo le mea o le paracetamol. Ia na iloa loa le iga, o le matua e kama agaga le pakeke ma le gila i le lagi e le, e oe. Ia o le uiga la lena o lau tala. A faapea o lea e masalomia le misi o fualaau ma vailaau ia i le warehouse. Ia. Lea la e kuka i Samoa le mea. Mix a kama ngā ae koe pingi e le mea ia a vai loa le ele ua sau loa. Matua ova ma le aisa le mea. Ae leaga o lau tala le tau fai atu. Lea na toe fesiligia le alii le leoleo la nei. A o lana tali maumautu lava na e leai e le o kuka i Samoa pei o le mea lena na ala ai ona tuuaia Tutuila. Pei o le mea lena na ala ai ona tuuaia e le alii o Auapaau Tutuila ona ua fiu e saili a latou mea e le o maua se mea na kuka ai i totonu o Samoa ia le aisa. But o lou talitonuga na i ai, o lou talitonuga foi lena. Tuilaepa, taamilo fua mea nga, la e kuka i Samoa. E faafefea ona continue lava i le taimi lenei a la ua matuai alert uma itu uma e sau mai o vaa lalo o le alu atu o vaalele i luga. E faafefea la ona fai mai e le o kuka i o, a le matuai tele lava o le aisa la e maua i o. Le alu rate, maua le aisa, maua le aisa, maua le aisa. A lea ua leva na, a lea ua leva na taofi uma mea ia i vaa ma. E faafefea la ona faaopoopo pea lava le aisa lea le maua mai. O la e kuka i Samoa, o la e mix i Samoa ia fualaau uma ia. Fua i le maua uma o le o lea ua alu alu lava sioki fualaau i le vaitaimi lena. O le uiga, o la e kuka i Samoa le mea. O lau na talitonuga Tuilaepa, o la e kuka i Samoa. E le mafai ona tatou fealofai ai i le ituaiga mea lea. Talosia o la e fai lava le galuega ia a si sui komesina ia, ona o le taumafai ina ia aumai i luga ia Samoa ina ia maua ia se tala lelei foi lele ia Samoa. A o lau vaai latou ia i ai, tele o le tamaitiiti lea ma le tele o le mea lea ua tutupu i totonu o o nuu ma alaalafaga i le taimi lenei. Ia, ua salivali mai lava le isi tamaitiiti latou ia matuai le iloa po o le a le, po o fea le lalolagi la e i ai. I lata vaavaai atu i isi videos ia e sau nei. Sivasiva mai lava le isi latou ia matuai le iloa po o le a lana mea la e fai. Ae pe na o le tasi se fagupia na i ai. Tasi na o le fagupia ma le mealele lea na mix faatasi. Ia, ua faavalevalea le mafaufau. Ia, o ua uma o mataupu i nei. Se vagana o i ni ta mataupu mai na e agai ai ta faauma ta afiafi. Leai, ou te talitonu foi, ia ona o lea e sauni atu i le fonotaga lea e fai nei. Ae e na o si mea laitiiti lava lea o si ou cousin le e loia i o i Australia. Manaia ia o le tusitusiga la na sau ai, o le ile o Taimale Utu Andrew. Oi, i. Ia, o e loia la i o, o le Ministry of Justice, i totonu o le Manawais Group. Lea la ua latou faia e i le polokalame na o la ua latou faia. It brings difference in i koga o le community. Ua lauiloa la ma ua amanaia e Australia ia le polokalame le run e le alii lea. Ia, e faamalo atu ai. E ese lou fiafia ou te faalogo i ni Samoa a o latou faia ni mea lelei. Tautaua ai tatou. O news na ma mea na e ta te manao foi lele ta te faalogo i ai mo te faitau i ai. E faamalo atu ai foi i le alo lea o le atunuu. Ia, o se isi foi e tau i ai ia lou, o le tuafafine o lou tama e fanauа le alii lea. Oh, okay. Loia la i o i Australia. Loia moi lava e le pei o le loia a le kakama lea. Ia foi koe apia lau kama. O koe vaai atu koe osooso mai foi lau toeaina, ioe. Ia pe mai nei foi o lau kama la ua concentrate lana aoga alii ma fai la assignments alii. Ah, te o e foi se A la ua sau tamalo, ua kasi le vae o le maka kioka o le tamalo. Oi. Ua gau le vae o le maka. Kau screen faafi mai tu ma le tamalo. Ou le iloa po o ai na poa le matioka a le toeaina na ua gau ai le vai. Ia, a ua leai la ma se seleni a le toeaina e Leaga ua post atu i ai i lau tama. Sau e avatu se funding e faatau ai se isi matioka. Ua ite sau faapena, e tasi le vae o le matioka o le a mataga ai ma lau polokalame i au ituaiga mea. Leitioa la koe piipii lau tama ia Andrew. E ua foi, e ua foi alu atu foi ia Andrew. O la foi e fia maua se isi polokalame e alu i ai se tama o Andrew. Se pei o pele ngā mapu ka mai ki voi a uma ngā alunga o i mapu o le isi ala foi koe sau foi koe vai mai ia vaku ia ka mapu ka koe pele. Ia mea foi nei ka mo savea li le fai pāli. Ole. Whakali o ku uma ali o se umuru au ali e sa unga ali o whai ai ali le mea. Ia, se malo Tuilaepa. Ia, Ia, ma lenei uso. Manaia foi ta polokalame i lenei aso. E i ai le talitonuga, ia, e faiaso le Atua, tatou e feiloai i le Aso Tofi, ia, pe a pule alofa le Atua e taitai ai lou soifua ma lou ola. Ae ua manatu ua uma ta mataupu o lenei aso, ia, o le tele foi o le ta talanoa ma talie, ia, o le tele foi lena o le fia ai. Ia, ua i ai le talitonuga, leaga o lena e te nofo ai Olo. Ia, tago e send mai ni ta message o le fono lena nei pe a pe a e agai i le fono o le Visa, ia a maua foi i talaaga o le faamoemoe o le tatou Palemia ma le tou Palemia i le Aso Tofi. Ia. E oo atu i le Aso Tofi ua maua ta tala mananaia lava. Ia, aua ou te talitonu le lau fesootai i le Palemia e aumai ni lau o le la faatalanoaga ina ia mafai ona faasoa atu ai ma talanoa atu ai. Ae avatu ia lenei avanoa ia te uso, ta uso ia e aumaia ni toe vaega o totoe ia ma faatofa mai i le tatou atunuu, ia ona ta malolo ai foi lea i lenei afiafi ma le faaaloalo. Ia, na ona ou toe faafetai atu Tuilaepa i ta polokalame. Ia, o anapo foi na afea ai foi ia lou fale i se tasi foi o na asiasi mai Samoa, ia, i le nuu lea o Magiagi, ia le alii lea o Salapu, ia, o si ona uso lea e na ave taavale ia i le Laauli o le Malietoa. Oh, okay. Ia, ia, e faamalo atu ai foi, ia, ma faatalofa atu ai i le afio mai foi nei. Ona la o le sau e aumai si ana fanau ua manuia mai le sei foi lea Samoa. Oh. Ia, ia, ua faafetai ai foi ia si tama ia i le polokalame lena, ia, lea ua sau ai e aumai si ana fanau e faigaluega i ai. Ioe, ua manuia mai nei. Ia, faapena foi le toatele lava o e o lo o faapea ona fiafia e matamata mai ma maimoa mai i le ta polokalame, ia, le auvaega lena o Elizabeth, ia ma Juliano Price, ia, faapea foi ia le uso ia Seiuli, ia Junior Pogai, ia, Okay. ma i latou uma lava lena o lo o faapea ona maimoa mai, ia Filipo Vili, ia le tatama o Mr Vili. Mr. Ia. Vili. O le uso la o le alii lea o Filipo le ifo o Mila Vili le na. Le sa lakapi. Latou o foi nga, e foi na alu foi le au lakapia Samoa. Ia, o i latou uma na, ia, faamalo, faafetai atu i la outou galuega fai. Ia, ma nai tamaitai foi o lo o faapea ona i ai i totonu o le FAST i nei Niu Sila. Ia, lea faatoa uma atu le latou fiafia na fai i le aso Toonai. Ia, ae a o le aso 29 la o le masina nei, lea faapea e fai ai loa le latou faamavaega foi lea i le i ni tausaga lenei, ia ma fai foi lea i le o le latou fiafia a le FAST i nei i Aukilani. Ia. Faamalo atu ai foi le lea ia Savea, Al Harrington Lavea, ia, o ia lea ua fai ma taitai o le fono faufautua i nei ia matou i nei Niu Sila i totonu o Aukilani. Ia, o si au na toe faamalo atu, ia, aemaise foi ia susuga i faafeagaiga ma o latou faletua, ia, ao sinasina o Samoa. Ia, tatou masalo o le a matou feiloai i nanei ma le toatele, ua avea foi le ta polokalame lea, e toe faasalalau atu ai ia le tatou fono lena e fai nanei, e malulu atu ai Tuilaepa, o lea ua alu atu ai ma le faasalalauga o le fono gagae. Ai, alofa atu ia Kota, alofa atu ia Kota pe Ia, o lenei, ia foi. Ia, o le i, ua foi tau koea, ia, ae a oo lava i mea faapea, ia, e ave ai i ai le tatou alofaga. La ave foi ia ou alofaga na nei, ia, ma ou fai atu loa i ai, malie ia lou finagalo. Faasetoagalu. Ae tuu mai le avanoa e, o lea ua fia o atu tagata a ua e taofiofia le o atu o tagata. Ia, ae ua lelei, ia manuia tele ia faasausauga o lenei afiafi Tuilaepa, alofa tele atu lava ia te oe, ia aemaise foi ia lou faletua, ia ma le nofo alo. Ia, faafetai Leota, manatu o le taave le i uta e fai ma o ta sao o lenei aso. Ia i le talitonuga e fai aso le Atua, toe maua nisi taimi ma nisi itula o muamua, ia toe faaauau ai le ta taumafai lava e logo puialiia le fita faafofoga a Samoa i so o se tafa, ae mo lenei avanoa, ia manuia lau fonotaga la e tapena atu i ai le afiafi, ta toe feiloai i le Aso Tofi, ia pe a pule alofa le Atua, taitai le soifua ma le ola. Mo le taimi nei, alofa atu i le faletua ma le aiga, soifua ma ia manuia. Ia, soifua ia. Ia. Ia Samoa, manatu o lena le faaiuga o le siui foi lea o le tautua ma le auaunaga o lenei aso, ia e momoli atu ai le agaga faafetai ia tusa o lo outou taumafai mai ia e faaaogaina ia nai nei itula ma te faasoa atu ai ia aua lava la outou fita faafofoga. Ia manuia tele tala fiafia le tapenaga ia o le fonotaga a le Taitai o le tatou Malo, le Afioga i le Palemia ia a Samoa ma le Palemia o le Malo o Niu Sila, o le a faatautaia lea i le Aso Tofi e tusa o le molimanao a le Palemia o Niu Sila ia maua se la feiloaiga ia ma le Taitai o le tatou atunuu. O se tala fiafia, o se tala manaia, ia e faatupu loto, e faatupu fiafia, faatupu lagona ia le valaauina o lo tatou Taitai, e ui ina tau faatauvaaina e nisi, ia a o lo o faapea lava ona amanaia e Taitai o atunuu tetele. Faapea ai lea ma so matou leo, manuia tele outou faiva. Manuia ou faiva lau Afioga i le Palemia, manuia le Kapeneta, manuia le Fofoga Fetalai ma le Sui Fofoga Fetalai, ia Minisita, Minisita Lagolago, lau Afioga i le Taitai o le Itu Agai ma lou Sui Taitai, ia ma lau outou Itu Agai, agai faalelei le tatou Malo. Agai faalelei, agai i mea e, ioe, a uma loa le fono, tuu mea, tuu mea fono i totonu o le falefono, ae aua tou te toe omai faaleaga, ioe, tau faaleaga le Malo, e le maua ai so tatou nofo lelei. Uma le fono, tuu mea o le fono, sulu le pelu ma teu le pelu lona faamoega i totonu o le falefono. A o lou tau faaleaga ma lou tau faavalea ma lou tau ioe, e tou te toe fiu e saili so outou avanoa i le lumanai. Ae outou usitaia se matou tuualalo. Uma loa le fono, tuu mea faafono i totonu, ae aua tou te omai toe tau faaleaga i fafo. Mataga. Anyway, tatou feiloai i le aso taeao. Mai la outou auauna masani Tuilaepa, faafetai Lio Sua. Ou te faatofa faasoifua Samoa, soifua ma ia manuia.